Shut up. Shut up. Hvað segir fólkið? Ég segi bara fínt. Ég segi bara fínt. Allt eitt takk fyrir það. Hvað heyrst alveg vel í mér eða? Já, það var heyrast vel í mér. Já, tvöfalt í mér. Halló, sorry. Blessaður Artur. Ég reyna að opna kommentin í símanum, sko. Ég ætla bara að hafa chill stream í dag, ekkert eitthvað, enginn að missa sig og ég ætla bara, ég sem sagt í sóttkví, sem snild, ekki veikur, ekki eins og eða þú veist, ég held ekki. Ég vona ekki. Ég var að kaupa GTA 5. Herru, það af því að ég var á fundi daginn. Og það einn gæi á fundinum sem að greindist með kórónuveiruna, þannig að ég þarf að fara í sóttkví, sko. Sem stemming. Þú veist, nei, það ekki stemming. En maður tekur því bara. Ég ætla ekki að segja hvaða fundur það var. Það skiptir engu máli, sko. Pældu að vera veikur? Já. Pældu því maður. Ég gæti alveg vera veikur. Ég var það nálægt í honum, sko, á fundinum að ég gæti það, en ég finn ekkert þannig einkenni, sko. Maður veit aldrei samt. Danni maður. Fylg legend. Sko, einhver sem spilar GTA? Sko, þið í PlayStation eða þið Danny boy. Þið í PlayStation eða þið í PC? Þetta að spila saman PlayStation og PC? Danny. Skellur. Sko, ég að fara í fyrsta sinn í online móti og ég skil ekki alveg. Nei, að hjálpa mér að búa til karakterinn eða? Ég veit ekki hvað að gera sko. Ég skil ekki okkur hún að fara eitthvað. Svo, sjáum við kommentin ég ekkert að gera crossplay. Fuck. Ég skil ekki okkur fyrirtæki ekki með crossplay sko. Herru, hvort að vera stelpa eða strákur? Ef að gera Stefán. Það alveg góð pæling sko. Einhverja aðra pælingar eða vil ég bara fara beint í Stefán eða vil ég bara að þú veist, ef ég geri mail eða female þá þurfið þið að þessum er fleiri komment ráða. Gonna grab my ice cold merch with text in the back. I like that. Það OG. Vil ég að gera Stefán eða? Það alveg fyndið sko. Þetta bara hann. Ok, við þurfum að fá svona 4-5 já til að við getum Stefán sko. Nema að við viljum gera eitthvað annan karakter. Við veitum ekki hvað karakter sem sko. Hversu mikið getur maður select to choose your ég veit ekki hvað að gera þetta. Jörgen Klopp. Ég var ekki leikurinn að byrja núna. Ég ætla að reyna að horfa á leikina með það. Horfum á seinna leik. Hvað ger ég? Hvernig vel ég eitthvað? Þarna. Þetta er svo mamma og pappi Stefáns eða?
Þetta er svo mamma Stefáns. Hvað er þetta? Þetta var kannski ljótt hjá mér. Þetta er kannski smá líkt mömmans. Hanna, munið það, Hanna. Þess að þetta er maður ekki búið til Stefán í beinni þetta. Þetta er enda fáralegt Stefáni. Nei. Þessi. Já, gerum Hanna. Pappans, Stefáns. Hérna gefur skintón. Já. Sko, maður sjá. Þetta er ekki dólíkt honum. Þessi gæi er ekkert eðlilega grjótharður eða. Sæll. Hvað er pappa Stefáns þetta? Það er bara enginn af þeim, sko. Þessi eða? Já, já. Ok. Hvað get ég núna? Ok, ég er búinn að velja, hvað gerir ég? Ok. Escape. Hvað minnur þið? Ok, brow. Þurfum eiginlega að mynda Stefáni, sko. Geti ég lækkað? I don't know it. What's up? Við erum að búið til Stefán hérna. Þetta er kannski erfiðar en ég hélt, sko. Ég ætla að náðu tölum hérna, býtu. Finnum minna að mynda Stefáni. Stefán Atli Rúnarsson. Herru, vitið þið hvað gerist í nótt? Ég er bara sofandi hérna, chilla. Nei. Er ekki bara kötturinn komið með fucking mús inn? Ég er eitthvað að reyna að finna músina. Kötturinn er bara eitthvað að leika sig með músinni. Það er bara að leika sig að músinni. Svo fer hann eitthvað út í sófan og ég er bara, herru, ég nefnir sig ekki. Og ég veit ekkert hvað hann er, sko. En mís eru mjög krútlegar, sko. Það mega eiga það, sko. Finnum mynda Stefáni. Þetta er svo þægileg mynda á honum, sko. Segjum þessa myndina. Setjum hana inn hérna, sko, þannig að við getum hort á hana með hann, sko. Image. Ok. Browse. Na. Ok. Mér er að gera þess mynd. Er það eitthvað fyrir það? Já, ég er alveg smá fyrir líka, sko. Þetta fyrir það? Nei. Setjum mig hérna neðst á, myndum við að sjá. Við erum bara í chillinu þá. Enginn að drífa sig. Allt í lagi, enginn chilla. Ok. Þurfum kannski, sko, þessi mynd er kannski betri hérna, sko, maður sjá þetta. Sko, þessi, þá varum við svona heilan böri. Tökum hana. Elskar þetta hérna, svona. Kemur að mynda Hugh Hefner látin og Stefán hann. Ok, maður sjá. Setjum hérna. Hann er að tala saman, sko. Svona. Þetta er myndin. That's the picture. Ok.
Herru, nei, ég er ekki með COVID, ekki svo ég viti allavega. Ég er samt í sótkví. Að meina sótkví. Ok, sko, þetta er erfitt, sko. Mér líður smá svona, þú veist, erum við komið réttan karakterinn það? Ég veit það ekki alveg. Ég elska þegar ég byrja að stríma án þess að vera tilbúin með það sem ég er að gera. Þú veist, ég er bara eitthvað að fiffa hérna og finna mynd og setja símann í hlæðslu og eitthvað. En það er bara þegar við erum bara að hafa kósi. Þetta er bara kósi strím. Jafnvel setja smá chill tónlist undir. Ekki á hátt, af ég veit að fólki hérna inni hatar þegar ég hef tónlistin á hátt. En það er bara svo það er. Það er bara eins og það er. Ok. Við erum með mynd af Stefán upp í horninu. En að sjá allir hvað myndin hana. Tökum hérna að playlist, þessi er góður. Ekki mynd samt, sammála það. Hanna, djöðlir til í þetta maður. Chilla. Ég hef ástæði til að chilla núna líka, sko. Ekki það að segja eitthvað geggja, sko. Herra, ok. Maður segja. Sko, mér finnst við að vera mjög langt í burtu hérna, sko. Hann er svo gamall. Þetta er upp á slæmni í dag. Geðveitt lag, sko. More Than Strangers. Ég mæli með að hlusta á það. Með September og Raven. Raven er sko svo góð að syngja, sko. Hringi mig Gunnar hérna. Hann hefur ekkert að gera, sko. Ok. Varstu að príorðara PS5 sæll. Stefán. Hvað sér? Þú ert í beinni bæði. Jú, góður. Þú ert í beinni. Já, ok, ég ætla að koma það í tölvuna, í síman. Ok. Sko, maður sjá. Hvað erum við að gera hérna? Við erum að gera eyebrows, eða? Hvernig? Ég er með gleru. Er þetta að setja gleru á gæja hérna? Vitið það? Það er eitthvað að kommenta hvort þú geta sett gleru, eða? Hann er svona hérna. Hann er með svona augu. Með myndin allavega hann uppi, sko. Ok. Það er aldrei niður hans. Það ekki það? Svona. Akkur gaf mér svo mikið að hrukkum. Getur maður ekki valið það? Ok, það gerum við eftir. Nose profile, hvað þýðir það? Herru, þetta er bara hægt. Mér líður þessu sem ég rögglu við það, sko. Ok, þetta er ekkert líkt alveg ennþá. Við erum aðeins að æfa okkur hérna. Er hann með crooked eða curved? Já, maður sjá. Hann er ekki með svona. Kannski svona. Maður sjá, er eitthvað önnur mynd á hann með það? Sko, hann er með svona út hérna, nasinnar. Það er nose tip, eða? Er hann með broken nef, eða? Vitið það? Sjáðu það?
Sko, hann er með svona. Þetta er ekki líkt honum. Hann er með þetta frekar neðarlega, sko. Svona. Þetta er kannski óneðarlega. Já. Ok, cheekbones. Nei. Nú. Það að segja maður. Æ, það sést svo illa þeim með gleru. Ó, ég byrjar að hósta. Herri, hérna er myndan ekki með gleru. Við erum ekki hérna að ganga, þetta gengur ekkert ógeðslega vel hjá okkur, sko. En ég meina, tökum því. Hann er með pöft, sko. Hvernig varir hann með? Svona kannski. Jaw. Það er mjög fyndið að hafa svona, sko. Er ekki svo smá svona? Chin profile. Hann er með smá át, sko. Chin shape. Sko. Skin tónina. Já. Skil ekki. Wow. Ég spila ekki neitt Overwatch í miður, sko. Ég reyndi það, en ég bara nefndi ekki að því ég var svo mikið í Fortnite og... Chin shape. Kannski svona. Mér líður þessi sem... Er það ekki að fara í eyrun og eitthvað? Ok, hár. Þetta er hann. Hvernig hár er Stefán með? Þarna. Hæ. Já, hvað GTA keyptið þú? Get- online dæmi? Nei, það kemur með, sko. Þú gerir bara GTA 5. Ok. Kaupir bara, sem kostar $22 eða eitthvað. Það er 29 hérna. Ok, það. Það er verið að ljúga mér. Akkur er ekkert hár sem að líki Stefán hérna. Já, what the fuck, þetta er ekki fyndið. Hvað? Það ert að gera Stefán í GTA. Ég fattaði ekki strax, sko. Þessi, já. Ó, þetta. Þessi, já. Hvað segir tjattið? Ég veit ekki skipt foreldra, sko. Ég bara... Það er bara erfitt, sko.
Þessi kannski, ja. Er þetta ekki svolítið Stefán, eða? Smá upp, eða? Hvaða lína er það niður í samt? Ég skil það ekki. Eyebrows. Ég væri með svona eyebrows að ég myndi ekki raka þetta milli, sko. Ok. Hvernig eyebrows? Hann er með smá svona upp, svona. Svona. Nei. Ég veit ekki hvað hann lítur svo gamall út. Hvernig breytið því? Ég spila Fall Guys, já. Ég er ekki mjög góður í Fall Guys. Gunnar er líka fokkilegur. Þetta er kannski svona facial hair. Pæli líka facial getur breytt manni mikið, sko. Ég þarf að breyta ethnicity á þessu, sko. Hann er ekkert svona, sko. Ef hann er búið til mig, þá myndi ég verið ekki hérna, sko. Okkur bjóði ekki bara til mig. Mikið ekkert sens. Ég ætla hann að gera mig, sko. Já, það er miklu nettra að vera með sér sjálf á sig heldur en Stefán, sko. Já, ég vissi ekki að það var hægt að vera svona nákvæmt í. Nei, ég aldrei prófað það, sko. Er ég ekkert að fá eitthvað svona svona punkar á andlitið fyrir Stefán hérna? Stefán var eins og með þessa greiðslu, sko. Nei, hann var með svona greiðslu einu sinni. Er hann bara clean shaven, eða? Já, hann er clean shaven. Til miður Stefán, sorry. Skin blemishes. Nei, hann er... Herri, má ég fá tilbaka? Ekkert. Það er einhver bólur á kallinum. Skin aging, hérna. Tough life. Retired. Ég ætla að stóða hérna retarded. Herri, ég er í sótkví, já. Skin complexion. Hvað þýðir það? Já, er hann eitthvað rauður svona? Ger hann ekki útbrot? Það er sæll. Moles? Er hann eitthvað moles? Nei. Skin damage, none. Eye color. Hvernig er augun þessu litin? Það er góð pæling, sko. Það sé það. Er ekki alveg vandrarlegt að vita ekki hvernig augun þessu litin, það? Mér líður þessi brúna litin, sko. Ég veit þetta er ekkert þessu Stefán. Þetta er miklu erfið en ég held, sko. Hann hlýtur með blá augu, held ég. Er hann með brún augu? Eye makeup. Nei. Og hann held áfram. Það þarf að gera nýja foreldra hérna, sko. Hann er ekki með augu. Hvað er hann með? Varstu þú lengi að downloada leiknum? Já, held það. Var ekki þessi? Af hverju er hann svona gamall? Er þetta pappa hans, eða? Þetta er hann.
Er þetta sem að líkt honum eða? Kannski ekki alveg munurinn en svona. Þetta er líkar honum eða ekki? Þakkaði fyrir Ástin. Ekki að fallir á Stefán eða. Sko. Hann áttur að vera svo óanægð með mig sko. Sko hann er ekkert með feitar og lipp sko. Hann er ekki svona. Ok, ef að ræða hvað er svona smá líkt Tom Holland eða? Get ég ekki farið í eyrun og eitthvað? Sko Stefán er svolítið svona. Hann er ekki flashy, hann er ekki party, hann er ekki beats. Hann er svolítið svona smart. Sko hann á náttúrulega grey suit sko. Þannig að ég held að það sé bara fínt á hann sko. Glasses. Það ekkert að velja bara venjuleg gleru. Come on. Jú hann það. Ég get fá bara venjuleg gleru hérna. Og við tökum þessi. Nú er þessi að vera að ræna banka og þess að fólk vilja vita það. Hver Tom Holland það verið kikkar frá Marvel. Stefán er ekki með hatt sko. Þannig, ok. Erum við on með suitsin eða? Hvað er þetta? Maður er að sjá hvernig hann getur verið hérna. Nei, grey suits. Kíkjum hérna á partí samt hvað er. Þetta er svolítið hann. The dude. Nei. Þetta er Stefán sko. Setjum hann í grá jakkaföt. Hæ Bjarki. Mikael, hvað segir gott? Sko. Þetta er ekkert samt fárana líkt honum sko. Er það hárið eða? Svona. Hlusta á Lazy Boys. Lazy Boys. Já, kjúm þetta. Er þetta hann frekar eða? Hann er með hárið meira upp sko. Svona. Það þægilega að vinna með þetta þegar maður sér sko kannski svona. Er ekkert að laga eyrun og eitthvað? Já, ég er bara með. Það er já.
Þetta er ekki hárið hans, sko. Það er þetta hérna, sko. Eyebrows. Alltaf að vinna með glerun, sko. Já, kannski svona. Það var bara að breyta hérna. Muna Sofía. Er þetta líkt honum eða? Þetta er ekki líkt. Þegar Grace og John eða? Nei. Þetta er ógeðslega erfitt, sko. Hann fikk eitthvað svona point í andlið. Hann er meira svona... Það er bara erfitt að finna mynd sem hann er ekki brosandi á, sko. Sko. Þurfum að finna mynd sem hann er ekki brosandi á, sko. Þessi hérna mynd, sko. Hérna sér maður þetta betur, sko. Já, ég er way off, sko. Ég ætti að vera að breyta kallsmál, sko. Hvað mennur þau? Þú veist alltaf að breyta bara mömmunni til að sjá einhvern mun á andlitinu. Já, ég skilji með þessu. Svona. Breyta. Sé. Þetta er ekki hann, sko. Hann er ekki Diego, sko. Þessi, kannski? Er þetta eitthvað líkt honum eða? Líkar það? Þetta er líkara að prófa að breyta mömmunni. Núna. Svona. Látt að vera líkari pappa sínum. Já, ég er búinn að það, sko. Já, ok. Þetta er samt ekkert líkt honum, sko. Svona. Er hann með puff cheeks eða minni? Svona hérna. Cheekbones. Er hann með há cheekbones eða er hann með... Hann er með há. Nei, jú, frekar há. Svona. Svona. Það er eitthvað að koma þarna, sko. Það er eitthvað að gerast, sko. Leðum að setja gleraugun á hann, þá er það að vinna með þetta, sko. Nose profile. Hann er ekki með svona langt nef, hann er með stittra nef. Svona kannski. Nei, þú veist, stittri lengd.
Hvað mennur? Þú veist, toga nefið hans upp. Svona? Já. Nei. Upp, þú veist. Þannig að meira bil frá vörinni til nefs. Nei, samt ekki sko. Já, ok. Ekki alveg svona mjög. Svona? Þú voru toga varirnar sem líka upp, smá. Sem munnin. Hvar? Já, eða eitthvað. Ítt hann aðeins upp eða eitthvað, munnur. Er ekki eyru eða? Nei, skrítið sko. Leðu setur eyrin út, þá er hann eins og Stefán sko. Ég get ekki eftir opacity. Það hann er með svona smá svona. Má sjá. Þetta er Stefán maður. Svona smá svona hræringa hérna. Getur þú skipt skinnið betur? Skinn litnum. Já. Já. Hérna. Skinntón. Svona, bara alveg hvítur. Alveg hvítur það ekki bara. Já, það er sko. Það er samt eitthvað, mér finnst hárið ekki verið eins sko. Pirra mig sko. Getur ekki sett hann bara í skyrtu og svona buxur? Hvar er hár hérna? Var það í... Hérna. Er þetta bara hann, eða? Svona semmi hann, sko. Hann er alltaf með svona hárið svona gæðið háttið, sko. Hérna getur þú fixaði fullt af skinn og öllu. Þetta er alveg svona Stefán eftir 10 ár. Já. Æjús. Skrita get ekki valið bara svart glerið, sko. Ó, þetta pirrandi hljómaður í þessu. Fá alveg þessum eitthvað gul glerið hérna. Ja. Eru þið ánægð með þetta? Eru við way off? Hvað segir chatið? Menn endilega að læka þetta vídeo ef þið eru ekki búin að þið. Og hérna er bara casual.
Þetta er samt alveg smá Stefán. Samt ekki, sko. Nei, þetta er ekki Stefán. Þetta er svo gömul tíska. Þetta er að gera Stefán á bara algjörum pimp. Hann er þessum fötum, Gunnar, eða? Þetta er Stefán, sko. Stamina. Hann hefur ekkert þol, sko. Flying. Driving. Löngum ferli. Stealth. Strength. Mér finnst það bara frekar, make bara frekar mikið sens í það. Það er gaman að heyra í Stefáni bara spyrja hann hvað hann finnst þetta. Það er að byrja aðeins. Ég vil ekki að fólk sjá hérna. Ég geti hort út en á húuna mína með hann. Nú sjá. Hvað er Stefán hérna? Ok, hringi mig köða. Halló? Sælir. Þetta í beinni? Já. Hvað þetta gerir í beinni? Það er skemmtilegt að þú spyrð. Ég er að búa til þig í GTA. Já, fyndið. Mér langar að fá, ég er búin aðeins, mér langar að sjá, fá komment frá þér. Ég skal kíkja. Já, kíktu núna í beinni. Þú veist ég ekki, það er ekkert eftir að gera þetta alveg perfekt, skilur, en samt alveg alltaf læg með aðstæðarinn, sko. Það er bara ég. Hvað segir þið? Þegið utan þig. Búm, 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 búm. Ertu búin að kíkja á þetta? Það netið mitt er smá sló, þannig að... Já. Það er smá líkt mér. Er það ekki Það það? er smá líkt mér, sko. Ég býta aðeins, þá til að setja í þessu Það er föt. jakkafötin. Jakkafötin, já. Tjekka þessi. Þetta er þú, sko. Grá jakkafötin. Já. Þetta er alveg eins og ég. Þetta er alveg líkt þér, sko. Nei, það var ekki hægt að finna glerið sem er alveg svört. Þetta er skemmtilegt. Statsin hérna, þú ert ekkert með mesta þoli, skilurðu. Nei. Fínni að skjóta. Svo verður þetta alltaf hærra og hærra eftir því sem þú spila meira. Það er allavega það sem ættin út Það er sem ég. Já. Nice. Ég er bara að leika þig í þessum leik. Basically bara að gera allt sem þú myndir gera. Sko. Já. En hvað er ég að gera samt? Save and continue. Herri, ég held sem on. Colonel Sanders er fyrir aftan ekki. Passa. Herri, þessi heitir Stefán. Er ekki að bil? Stefán Alli. Hann er Stefán, sjáu þið kallinn. Það er ekki hægt að breyta eyrunum en þessu leys. Er ekki að taka printscreen að þessu? Hvernig tekum maður printscreen í... Gunsi býði með þér á Discord. Já. Ah, nice.
Snipping tool hérna. Hvað ger ég? Æ, músin er þetta. Það er alltaf. Já, maður sjá við þau. Þetta er mjög spennandi. Þarna sko, þetta meikar bara sens. Ok, save hérna. Ég ætla að halda honum að horfa. Ég makka til að sjá hvað það gerir. Ég ætla að horfa. Þú gefur mér alveg leyfi til að gera allt sem þú myndir gera í þessu leik, eða ekki? Bara góða hans. Ok, viljum að sjá. Editum hérna. Change thumbnail. Þetta er nett maður. Þetta er geðveikt. Mælum við alltaf að tjekkja á thumbnailinu. Svona. Ok. Ctrl Shift A. Ég tristi engu sem Kjartan segir sko. Tók ég mynd þegar hann var með lokuð augun. Á ég að skipa GTA Online tutorial. Er það easy á ég að horfa á tutorial eða? Á ég að skipa því? Ok. Farðu beint á strippklubb, það er það sem Stefán myndi gera. Það er þetta mjög fyndið. Then I can do when it comes to you. Transaction pending. Herru, við erum á leiðinni online hérna. Ég skil ekki hvernig online virkar. Er ég núna bara inn í einhverjum heimi sem að veit ekki hver er eða? Eða þú veist. Skil ekki hvað að tala um það. Til að Stefán með sexy ass. Þú veist, inn í hvað heimi er ég? Þegið. Ó. Já, nákvæmlega, ég held það. Aldrei. Já. Þú að gera með það? Hélt ekki. Stefán alltaf er snar klikkaður, sko. Við erum að fá Gunnar inn í innan leik, sko. Það er komið í 22 gig. 87. Það er nú slekkið hérna á tónlistinni. Við erum okkar eigin tónlist, sko. Jæja. Sko, bý einhvers staðar eða, þú veist, hvað er planið hérna? Hvað er tónlistina? Meet with L for a business opportunity. Let's go. Hver er L? Nutspun. Aldrei. Ég veit ekki hvað ég á að gera hérna. Þú gerir bara mission og eitthvað, basically. Já, þú ætlar að keyra á mig. Veistu hvað í fokkanum ég er? Ó. Nákvæmlega, ég held það líka. Aldrei fokki keyra hún ráðum mig aftur, sko. Heimska drasli. Ó. Heldur þú getur farið frá mér? Nei. Ég er DJ fucking Stefán allir, sko.
Herru, hvað er L? Við ætlum að fara til L. Ég held að myndalinn sé fyrir mappinu. Já. Ekki, pyrrandi sko. Það sjá. Já, það er pyrrandi sko. En svona. Það er sens eða. Já, það er bara sens. Eða niður í hægra megin. Þegar komast að tilkynninga þarna eða eitthvað. Don't know. Já, true. Það sjá. Ups. Svona. Það er pyrrandi að því ég er að horfa í hinn áttina. Herðu. Shit! Það var að fokka Stefán upp hérna sko. Það ætla að fokkar ekki í Stefáni sko. Svona rétt að kýlla hennan. Shit, hvað var að happen? Gamlir bróðir. Já, varst að segja að Stefán alltaf róa sig. Góður. Þú veist hvað gerist þegar að fólk segir að Stefán alltaf róa sig? Það gerist andstæðan sko. Það er nákvæmlega. Geti verið rekin úr eða detta út eða eitthvað. Hvað gerist? Ég skil ekki hvað. Hvað meinar þau? Inn í hvað lobby er ég? Er ég bara einhver random lobby eða? Já. Sjá hvernig Stefán alltaf er. Hann er klikkað. Þú þarf bara að safna pening fyrir íbúð og gera mission og fara í reis og svona þannig séð sko. Skiljið. Farðu til N. Bara rosta á lögguna í leiðinu. Get ég farið til L á þess og verið með lögguna á hælanum eða? Man það ekki. Herri, við ætlum að henda okkur. Æ, löggan kemur á móti mér. Við erum alltaf fucking DJ Stefán alltaf sko. Herri, þeir hættu akkurat! Ó! Ó, varstu að leita að mér? This is Bryony from Alan's Rome Ó, Production. en leiðilegt. I was told you might be interested in participating in our online TV streaming live entertainment experience Arena War at the Maze Bank Arena. We're looking for high net worth individuals to buy workshops overlooking the action and participate in our live shows. If you like big V. Passaði. Þetta er DJ Stefán alltaf sko. Það var allir hlaupandi frá honum. Ó, hélst þú að þú getur komið í áttina mér? Æi. Herru, þetta er einhver business battle. Ó, sæll. Ó, ég like that. Þú veit hvernig Stefán alltaf er. Ef hann segir raskat, þá kikkar hann í það sko. Er löggan eftir mér eða? Já, fuck. Holy shit. Þetta er bílinn! Ah, fuck! Sup, girl? Aldrei fer í símanum ef ég er hérna, sko. Óóóó, hvað sagði um mig? Ó, hélstu að þú getur ekki dáið í dag? CS er að koma vel inn hérna, sko. Það var stöngin á jétin. Ó, héldu að ég get ekki stóri löggubíl. Æi. Er fólk ekkert að gera svona mikið skritt hlutum í þessu? Er fólk bara eitthvað að reyna að gera þetta almennilega? Nei, þú veist. Ég veit það ekki. Æi. Stefán er fugitive hérna. Hvar sé peningi minn? Oh shit. Upp í hægra vatnum held ég. Heyrðist mér lágt í Gunna. Ok. Já, ég get alveg komið næri líka sko. Herri, ég er ekkert eðlilega lélegur að keyra á þessu. Ó, þú hélst ekki að staða þetta með byssu. Ah.
Herri, næ ég ekkert tímann að fara frá löggunum með... Herri, ég get ekki... Fuck me. Oh shit, oh shit. Þú verður að chilla hérna, ekki fara í lögguna. Veit alveg hvað er að gera hann, sko. Mér sýnist það ekki. Veit alveg hvað er að gera, svo bara GÆNG! Herri, hver er þetta? Roll it! Getur maður ekki verið lögga svo eitthvað? Eða þarf ég að gera eitthvað... Herri, kaupa eitthvað svona drasl til að vera það? Hvernig slekkja á lögguhljóðinu? Ég kann það ekki á PC, sko. Nei, ekki heldur, sko. Þú ítir á hana... Titlingana til að slakka á því hinum enn, sko. Já. Veit ekki hvernig maður gerir það? Ég nenni ekki að þetta lögguhljóð í gangi, sko. Prófa shift eða control. Prófa zeta. Shit. Bíllinn var í góðu standi. Prófa alt. En ef þú heldur alt og svo F4. Þegi. Oi! Ég geti þegar gert þetta. Það er alltaf allir að segja þetta um hann. Ég er búinn að vera strímandi í milljón ár, sko. Já, en ég var búinn að vera að leiða þig upp í svona hægt aðeins. Í staðan fyrir að segja strax. Ok, það var eini takki sem ég ítti ekki á. Það er Stefán Atli er hérna á lögreglubíl. Við erum að leika Stefán Atla í GTA. Og hann er að standa sig með príði í drengurinn. Búinn að skjóta nokkra og berja nokkra. Hann er náttúrulega bara að sýna hver er maðurinn. Sjáu þið sólarlagið hérna í Los Angeles. Herru, Flashbacks. flashbacks, já. Hann er með bara skot í gegnum sig hérna. I'm here. Heyrið nóg í leiknum eða? Hækka sér þessu. Dick off, IRL. Look, whatever you want from me, whatever this big new job is, I'm out, okay? I'm done. I already took every decent score in the state. I took down the IAA Ég heldur mér að hækka aðeins meiri I leiknum. rang the bell on half the Bossack 500 CEO that I could ever spend. Okay, so that's it. I always dressed like a retiree. Now I actually am one. So go ahead, so I can tell you to shove it up your hiney. I messaged you. No. You messaged me. Stefán er grjótharður maður. Who hacked my phone? We did. In case you don't recognize her, this is Georgina Chang, Vice President of Chang Holdings. Investor, philanthropist, socialite. She was just voted the 89th best-dressed lady in China. Yeah. Ni hao. I did my undergrad in London, my master's in dispute, Mr. Crest. You can speak English. It's a pleasure to meet you. Likewise. Ms. Chang has come to Los Santos to deal with a regrettable incident. Oh, let me guess. The Diamond Casino and Resort? You upset that Thornton Duggan muscled you out? My older brother was in charge. He was taken advantage of. Skil ekkert Yeah, hvað well, það er. private equity money's always gonna try to screw Get ekki you. skipað þetta? You wanna talk to a lawyer, not us. You misunderstand. I don't want the casino back. I want them to wish they never heard of it. How so? You're going to rob it. And why would we do that? Aside from the vault stuffed with cash and different guest consignments every week, there's the challenge. Better security than anything you've ever seen. A truly dynamic and adaptive system. No offense, Miss Chang, but every job I've ever done was impossible. Until I did it. Perhaps. But do you know what? They told me you were the best in the business. And it only took me 5 minutes to clone yourself. Okay, maybe I'm a little stale, but I'm not coming out of retirement every time some new money sink opens up. I'm gonna need more of a reason. Then maybe you do it for me. Because I'm asking you as a... Because I'm asking you as a friend.
Af hverju ekki skjárinn minn hérna? We can't have anything to do with it. Your associate will have to be the front. I'm not going to pretend I haven't already looked into this job a little bit, you know, professional curiosity. So I'll send you a mail, and it's up to you. Now, if you'll all excuse me, I don't want to miss the Hverju er early þetta bird ekki full Bye then. út í... Hverju fyllir þetta ekki upp í? He's just how I thought he'd be. I Í hope dag we can fellu. help us. Wang, let's go. Yes, why not? Ingi, Já. í dag fellu. Það fyllir upp í skjáin. Changing setting online may cause connectivity issues in your current session. Do you wish to continue? Ger já bara. Já, Keep new settings. Yes. Þarna. Thanks boys. getur Ok, líka í dag fellu, sko. ég treysti þér ekki. Prófaðu bara á Google Chrome. Ég er að tjóka. Hvað er hérna... Ég heyrði ekkert hvað ég átti að gera. Þú sérðu það. Lesta hann upp í vinstri megin. And deliver them to earn cash and RP. Þú voru að stela bílnum, þú sér hann á mappinu, hann er beitur frá mig. Hvað bíl? Rauða bílnum. G hérna. Já. Þetta er flóti bílina sem ég geti tekið ánga. En ekki vera sem heldsbíl. Herðu, þarna erum við komið með eitt góða. Galni, þessi hérna, hliðina þeir eru gegn hraðar. Átíðin hérna. Ok, þessi er enda sick. Eins og er núna, þá er náttúrulega á ég bara ekkert hús og neitt. Já. Nei. En get ég þarna... Get maður bara keypt hvað hús sem er næstu í það? Nei. Það veist, koma bara svona randomli hús til sölu og eitthvað svona. Hvernig virkar þetta? Já, það eru bara ákveðin hús sem við getum keypt. Já. Og þú veist, sum hver kostar kannski 10 milljónir. Sorry. Didn't mean it. Drulla þú er í burtu. Ásakið. Æ, löggan eftir mér. Löggan á eftir mér. Ups. Ég þarf aðeins með að keyra með mús, maður. What the fuck? Bátar. Ég ætla ekki að builda mús lyklaból, sko. Það stinga... Fjastringu í. Ég er með fjastringu, sko. Miklu léttara, sko. Já, þetta er kannski að gera það. Maður er svo fucking góður að skjóta. Svo notar þið bara lyklaborðið, þú veist, þegar þú vilt það. Hvað, það er wow að þetta er fucking DJ fucking Stefán allega? Hvernig... Herðu, hvað meinar þið? Geturðu please fara á strippklúbb? Chillum aðeins. Don't say anything. I don't know you. Or maybe I do. I don't remember. I got a job. A job that's so hot, we're gonna bury it in an ex-government facility under about 100 feet of desert. And you missed his flight, You're up though. for it? Buy the facility on Maze Bank and I'll meet you over there. This is bigger than any bank job we could ever pull. Þannig, hendum okkur yfir í G hérna. Ég þurfti bara að taka strætó og eitthvað. Þannig, hérna inni það. Hvert eru að fara? Já, held að. What's up, boys? Listen, this is Tony Prince. I'll cut straight to the Fólk í chase. strætóðunum. I heard you were a savvy investor, shall we say?
Yes, I like that. A savvy investor. I'm not such a savvy investor. I was gonna open up a chain of venues, only that's all gone to shit. Again. But head over to foreclosures.mazebank.com and buy one out of foreclosure. I can open you the best nightclub in the whole state. Any of them. Seriously. And so you don't think I don't understand, where there's nightclubs, there's cash. And when there's cash, there's money that can be washed. Anyway, think about it. For the love of all that is fine in this world. Hvað, á ég bara að fara inn einhverja síðu og hann opnar nightclub fyrir mig og það er að kaupa það. Takk fyrir. Ég man ekki, það er búið að breyta svo mikið sko, ég spilaði þetta fyrir 3 árum eða eitthvað. Ég man ekki, þú veist, það er komið fullt af nýju drasli sko. Ok, ain't been easy to buy. Hvað ég gera? Ég skil ekki hvað það er að sína mér. Ha? Þú ert að fara, þetta er hérna, farðu bara í þetta, gera confirm settings. Þú ert að fara í mission basically. Hvað er confirma í? Það er hana blátt. Confirm settings. Þannig að Það er eitthvað inviting players. já, það koma players. Ítt á confirm. Þannig að farðu bara í, já ok, býta eftir kannski einu viðbútt. Er ég að keppa við þá eða? Nei. Þetta er mission, þeir eru allir saman að fara í mission, ræna banka eða eitthvað svona, þannig sé. Ekki alveg samt, það er stórt. Farðu bara í play núna, áður en við fara. Þú gæti við verið saman að búa til að gera svona job eða? Nice. Er ég komin upp í 65. Hvað er að gera? Það er bara með honum í bíla eða eitthvað. Ekki taka það. Til þetta weird svo. Þau eiga þessa bíla. Það sem ég spónaði ekki með bíla. Gamli. Já, veit ég skal laga þessu fiska. Holy shit! Hvað er hann að gera? Hvað er í gangi hérna? Ég var ekki svona að horfa. Þessi gæi er... Ha? Hvað er málið? Þið ætti að drepa þessi gæja. Þú hefur heldur bara 3 líf eða eitthvað. Hvar er ég? Hvað er það? Lestu... Search the crates for the drugs. Og horfðu svo á mappið. Þannig að vandu gæi. Já, sér. Hver er að skjóta mig hérna? Herru. Ég kann ekkert á þetta.
voru að fela þig bak við veggi og eitthvað. Ég var að því. Sko, ég er með fjastringunni, það er bara að finna snúrin í. Fær maður samt pening fyrir að taka þátt bara? Já, þú veist 700 og það fengið 9.000 það verið klárað þetta eða eitthvað. Veistu, ég tek því. Sko, hvað settir snúrin? Þeir eru að rítu út það, ekki? Þú verður að fara í bíl með þeim. Treysti ég þessu gæja? Viltu hafa ekkert val? Það er ekki snúra. Getur látið Gunnar bara stríma. Þegið. Hver sagði þetta? Hvað meistari sagði þetta? Kári? Það var minn maður. Get ekki tekið það. Hvað veit? Ok, ég er bara að fara að skjóta okkur. Farðu úr bíl. Nei, nei. Ha? Hvað var hann að beita mig gæðina? Fara að leita í einhverju af þessum. Leita hverju? Á mappinu. Mappinu hvað? Hvað meinar þú? Sér ekki gulu punktar á mappinu? Jú. Hanna? Já, onni þar. Já, þetta er bara gæðina. Nei, þetta er Search the Crate. Það er missionið. Hanna, fyrir aftæði. Ingi. Hvað meinar þú? Þarna. Já. Hvað að gera? Þú fannst það. Þú er bara að labba onni. Nei, sér ekki mappið. Guli kassin. Beint fyrir fram að þig. Þarna, hann var að gera það. Crates, þetta er box eða kassi. Herru, ég er að læra hérna, chilliði. Einhvern tíma þarf maður að læra leikinn, sko. Þú er bara að lesa leiðbyrðu. Veit ekki af hversu gæði... Af hversu gæði skjóta það? Og leika sér það? Nei, mission er ekki búið. Þetta er að komast aftur heim. Er þessi gæði eitthvað... Þið voru að stela druggi. Þetta er komast bara... já. Ég veit. Þessi gæði er bara eitthvað að fokast.
2 GB. Woohoo! Ups. Það er Mikael, ég er hættur í Fortnite. Ég hef ekki spilað hann í 4-5 mánuði. Akkur þetta skjóta. Veistu? Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvað er í gangi. Ég er algjörlega lost, sko. Þú veit að destroy evidence. Hvað evidence? Sérðu ekki rauðu punktan á möppunum? Jú, þetta er allt eins, maður. Hvernig að vita hvað er löggan og hvað er ekki löggan? Löggan er blá og rauð, þetta er svona feiti punktar. Það sem hinn blái gæinn er að fara. Ég sé það. Já, farið þangað. Þar er destroy the evidence. Farið áfram og hann alveg til, sérðu það ekki? Jú. Já, farið þangað. Þetta er góður bíl, maður. Það er ekki að nappa þessi bíl bara að gæða. Já. Svo hægri núna. Hægri. Ups. Þú getur alltaf ekki sagt hægri af því að þú ert aðeins eftir á, sko. Það er svolítið lítið eftir á, sko. Það er góð. Mæga það. Vinstri. Hvað er að gera? Áfram. Þetta er evidenceið. Já, nelda á hann. Sprengt hennar bíl. Hvernig? Dreftu gæðan eða eitthvað. Sprengt skjótt bensin samt. Hanna. Hanna. Ok. Nú ertu bara að sleppa það. Þú veit ég. Þú verður að passa það. Þú getur ekkert brotið alla sem ljósstæður. Þetta. Já, sæðir. Come on. Herru, play. Ekki finna mig. Please ekki finna mig. Þú veist ekki verið play GTA Online, bein. Jó, og þurfti samt að gera eitthvað, þurfti örugglega að klára missionið fyrst í hinu leiknum eða eitthvað. Það kemur upp hvað átt að gera, sko. Æ, please ekki sjá mig. Come on! Hvað meinar þú? Þetta er hægri núna. Og ég veit hvað er að gera hann, sko. Bara að gera missionum og okkur punktum og eitthvað. Það hef ég aldrei gert áður. Það er Hollywood Boulevard, maður. Hérna var ég í skóla. Hérna í hotninu. Hanna. Með hvað er núna. Ég er að opna. Rockstar. Og löggan var akkurat að kemur fyrir mig. Það kom líka niðri. Gunsi B. Nei, Gunsi is now playing Rock. Hella, sko. Herru, þú getur joinað okkur ef þú ert í PC. Ég skil ekki af hverju ég er í þessu, til dæmis. Þú veist, af hverju ég er í þessum server.
Þetta er bara random server. Já, en hvernig getur við farið saman í server? Þú kemur inn á þetta mér. Hvað ég gera? Vote on the next job. Social club. Get ég ekki kvitt á þessu quit job, já. Ok, maður sjá. Nice. Gaur, ég held ég geti loggað mig inn á gamla. Ok, það er þetta trillt. Ertu þá með fokkið mikið á húsum og eitthvað? Ég átti alveg eitthvað. Forgot your password. Hvernig líður þér? Mér? Já. Ég er svona flýsfinnan. Nei, ég er að tala bara út af COVID, sko. Já, bara rólegur, sko. Nice. En þú? Veit það ekki, sko. Ég er búinn að vera með nefnreynslu í gær og eitthvað, þannig ég er bara svona pæla hvort að það sé eitthvað annað, sko. Já, nei, ég er ekki búinn að finna fyrir neinu, sko. Nei, ég er ekki að tengja PlayStation. Ég er ekki að ná að sanna að ég sé ekki róbot, sko. Það grínast, eða? Nei, tók ég bara... Sest ég það? Þarna. Ég með þess að með þetta á gamla e-mailinu mínu, sko, held ég. Þarna? Já. Hvernig tengi ég PlayStation töluna við? PlayStation festringuna við? Æ, fuck it. Ná, ekki að tengja þessa mynda eða... Jesús minn. Sjá, ég er að tengja mynda alveg. Þarna. Ok. Þarna heyrist eitthvað hljóð.
Hanna? Nei. Ég næs ekki. Sjáum til. Fuck, ég er ekki náttúrulega að finna hann, sko. Accountinn. Ég er að reyna. Herru, þið voru að tala um social club. Hvað er það? Online? Ok, get ég ekki join a club? Eða join a friends? Það er ég að save alltaf eitthvað millið það. Ha? Social club. Ég heiti bara Ingi Bauer inn á social club. Ég er að reyna að finna gamla minn, sko. Já, ég var að lesa chat. Ég bara vissi ekki hvar home var, sorry. Herru, hvað vil ég gera? Það hann að bakka mig? Engin skot í byssunar. Spurning hvort þau koma okkur í borgina. Sko ok. Það var þangað. Þeir eru bara eitthvað bíl. Já, til mótorhjól. Ætli maður hafi verið að nota hotnel þegar GTA kom út, eða? Já, það getur þetta verið, sko. You motherfucker! Setjum okkur leiðina. Æjúps, ég gleym alltaf að ég get ekki... ég var til að... for sale. Enclosure. Það er fucking mikið til að heima hérna bara. Veistu hvað er síðasta Það er mail? draumur minn að búa í búgarðinum hérna, sko. Sko, síðasta mail í hotmail. Hérna, Mojang. Hérna, hey, hello, to research your old Minecraft account password. Svo þegar maður gleyma honum líka. 3 friend request. Ok, nice. Accept. Áhugavert nafna sem hérna. Píkusleikir er alltaf leið. En geta þeir joina þá hvar ég er að? Já. Hvernig prúna ég? Það. Woohoo! Woohoo! Man ekki hvað það passa. Heppin lendi ekki á þessu tríðana. Það var það.
Já, búið að loka eða? Það er það ólíklegt sko. Það er allir bara á Instagram Reels. Hvað varst þú að öskra því ég dundraði sjálfum með það? Chilla Ég finn ekki. Getur þú searcha eftir einhverju svona hvað ég hér? Það er svo. Hvað myndir heita? Gunsi B? Já, eða Gunnar Björns bara. Eða frá Gunsi B. Gunnar Björn 21. Eða Gunnar Björn 0421. Ég var náttúrulega í PlayStation. Já, meikar ekki sens, þá virkar það ekki. Og þú ert í nýjan karti bara. Trump sagði að það færi í dag en held að Walmart eigi það í Bandaríkjunum. Þetta er mjög skrítið með því. Hvað meina Walmart eigi þetta? Hvað íti ég á? Last play, make ends meet. Go to Raven's slaughterhouse. I'm moving to Vice City. Some bullshit. Blood Queen Inferno. Er gæðinni sem eru í þessu missioni á sama stað og ég inn í GTA Online eða er það bara random? Hvað segir þau? Ja, það skiptir ekki máli í hvað er komið langt, hvað missionu var. Hvað sé peningin minn? Hvað er ég ekki meina en byssuskot? Oops. Hvað fjandar að gera svona? Ég er ekki með byssu. Jesus. Hvað heitir þú? Ha, Hvað heitir þú? Ingi Bauer. Gaman að kynast þér. Hvað erum við að gera svona?
Er ég svona lélugur? Við dóum bara allir. Ég er komin í leikinn. Hvað er þessi safe? Það hérna það? Uppi örugglega. Nei, það. Hvað að gera? Það stendur uppi. Já, þetta var hræðilega lélegt. Það er ekki hægt að vera bara 2 eftir, sko. Þú komin inn, eða? Hvað er það að síða? Ég er bara að opna þetta. Yeah, true. Alvar. Alvar. Sólinn, hvað er? Það er sól. Gaman að sjá þig. Hvað er það síðast? Nei, ég held að við spilum ekki Fortnite eftir. Stefán er í ruglunni, sko. Það eru bónussýn eða mætt aftur, maður. Ég skil ekki að gera eitthvað að býða eftir ykkur eða? Hvað maður? Sjá Stefán hann. Það er svona slow motion, þetta er bara eittur að... Getum við að drepa annað fólk sem er að keppa í leiknum líka? Já. Nei, ég man eftir þessu missunum. Eftir fyrsta missunum, eða? En tekið maður... Akkur næði ekki tengja... fjárstýringu? Já, ég náði ekki heldur, sko. Það kemur svona inn í settings eins og þú getur það, sko. Það var að tjóna leikinn. Sko, cash, já, 25k. Þarf ég að setja allt í bankan en að fólk geti ekki stólið að mér, eða? Hæ? Já... Ég man það ekki. Ég minni það. Æ, ég greiði þessi kall. Nei,
fucker. What? Ég næði ekki að breyta sko. Nei, ég náði ekki heldur sko. Það var að selja húsinu. Hvernig sér maður hvað það kostar? Og hvernig kaupir maður hús? Veistu það? Hvað segir þið? Veistu hvernig maður á að kaupa hús? Eða? Getur það ekkert strax sko. Það er ekki Nei, einhver það- síman. Það er bara að pæla skilur. Alexander er mættur. Þetta er líka legend. Siggi Cool er mættur líka. Hvað er fjandanum gerist í bílunum? Hvað er hann að gera? Píkusleikari líka mættur. Herri, förum eitthvað. Hvað er planið hérna? Förum eitthvað mission. Það geta alltaf joina. Friend request. Siggi Cool hana. Hæ. Ok, Siggi Cool verður kallað Siggi Klikka sem þetta er sko. Hann er klikku. Hvað er það mér kókapöss? Tölvi 2. Það er ég ætla að fara í bílinn Sigga Cool. Hann er klikkaður. Ég nenni ekki að spila með litlu bara mús. Mér finnst það orðið allt í lagi núna sko. What the fuck? Hvernig í anskotanum gerir þetta? Holy shit. Þetta hefur verið smúð, hefur verið náðið akkurat. Jesus Christ! Hvað er í gangi hérna sko? Herðu. Siggi, fara með okkur upp á... Leið mér að fá svo þyrlu hérna. Siggi. Siggi, leið mér að fá svo þyrlu hérna upp á. Kemst ég upp einhvern veginn eða? Siggi, hoppaði mig upp. En það er þyrla ofan á húsinu hérna, sko. Hver er í veseni hérna baka? Það er þyrla ofan á húsinu hérna. Henda okkur upp eins og gerir á. Nei, í hin áttilega gamli. Come on! We're on a highway to the airport. Sérðu hvað ég er í gangi, hvað er í gangi hérna með mér eða? Nei, ég er að klára þetta. Já, ok. Ég er bara fljúandi á okkur bílina. Hvernig rekistar maður as a CEO?
Skil það ekki. Ertu það bara... Er bara einn CEO eða? Oj. Herru, hleyptu mig ykkur á flugur hérna. Part office, ok. Ég veist ekki að þetta gera svo mikið í þessum leik, maður. Eitthvað fengir office og eitthvað. Ég er on fire í þessu missionu, sko. Grínast hvað ég með mitt eitthvað. Vel gert, fishy. Nei! Þegju! Svolítið þegju, sko. Hver fatt, ég var bara geðið bara, já, let's go. Hann sagði, ég var í flugvél og hann sagði, ítt á F fyrir speed boost og ég bara strax ítt á F á þess að pæli, sko. Sér hvað er heimskur. Nefnum hann sé heimskur, kannski ætlaði að gera þetta. Það er bara því sem leið. Kannski ætlaði að gera þetta. Hvað er hann með hausnum? Hvað er það með hausnum? Kíkir, Gamli. Hvernig fer ég í síma minn? Þannig. Setjum myndalinn á hérna, ég veit ég sjá þetta ekki. Djöfull, sólin maður, jésu. Hvað gerir ég til að taka þátt í þessu?
Ég er að klára missionið. Ég veit ekki hvað það gera. What the fuck? Ég með að joina þyrluna. Hvað er ég að horfa á? Hvað er planið hérna? Basically þannig. Það er basically þannig sko. Hvað er, finnum við okkur mission? Við erum í G-ið hérna. ætlaði nú ekki að gera þetta en alltaf. Þannig þyrlan í báli. Blessaður, áttu gauði. Hvað er klukkan á? 5:30. Hvað er kettir svo krútlegir? Já, nú býðu bara. Það eru... Ég ætla að kvitta þetta. Það voru ekkert allir þetta. Þú búið með missjónleikunar eða? Nei, ég er að klára. Þið eru að horfa á eitthvað story.
Just say baby. Koma svo. Hanna. Downfall challenge. What's love? Okay. Hvað var mér í kvöld? Hvernig texta ég? Hvernig þú sendið message? Voru kannski í þessu áðan, eða? Nei. Já, við vorum í þessu áðan, ekki? Hvernig skransa maður? Space. Ok. Oops. Going hard, going sneaky, going with a bunch of fall. I don't give a fuck, just... Er þetta eitthvað svindl að geta bústa þessu svona? Til að koma í hack. Ég elska hún bara hack með kryddi og tómatsósu. Þegar blessar. Stefán Atli fucking brjálaður. Svo hann labbar eins og enginn sé morgundagur. Nei, eins og hann sé garanterað morgundagur. Gæti ekki verið með saman. Ég veit ekkert hvað ég á að gera, sko. Hvað ég á að gera? Já, hann fara aftur út. Radio one. Dude, they do. Hello. Next up. Bro. Tökum pillurnar þarna. Ja, hvað er það? Ég kann ekkert að stjórna bílum í loftinu. Í loftinu? Það er fucking erfitt í þessu. Í hvaða lofti? Það er að jumpa.
Já. Same. Það er ok, pillurnar er næst. Það getur trúið. Eitthvað sem þetta er. Ég er fastur. Svo ógeðslegur leikur. Ég tapaði missioninu, the car got stuck. What? Ertu ekki að grínast? Ég festist á einhverjum kantstein. Balti búið upp. Herru, má ég fara hinum eina? Jesús minn. Akkur er einn inni? Boys. Ó, það helst að getur fokkaði þessi stefnir. Herru, hvað erum við? Getum við ekki farið það? Herru, gamli? Herru, fyrir næst í hérna... Það er maður að klára mikið. Hvað langar þú komin inn í leikinn? Já, blessar. Ok. En skipa maður. Hvernig er maður online? Já. Það farið út í leiknum, næst þar. Join friends. Hvað færði ykkur? Play GTA Online? Getur ég ekki joina þig, eða? Jú. Það er að bíða, eða? Veit ég hvernig þú joinar? Hvað, töpuð við það? Regroup at Gerald's apartment. Rick, hvað finnur það stjórn? Öskar þetta.
Ok. Það var strax komin í einhver has. Ert þú? Nei, þú. Hakka gatti, ekki? Mission passed. Les ekki þessi komment ég í loftinu. Hvað er það að tala um? Les ekki þessi komment ég í loftinu. Skil ekki neitt. Skrifast þetta komment sem ég sé. Herri. Ég var búið til mig, sko. Where again? Ég er alltaf að leika Stefán alltaf fyrir fólk sem er að horfa núna og er ekki vissi hvað er í gangi, þá er ég að leika Stefán alltaf í GTA Online og bjó hann til. Get Grand Theft Auto Online Los Santos Summer Special. Hvað þarf maður mikið pening til að kaupa hús og svona? Hvað á ég að byrja? Skilur þú? Gunnar? Já. Þú veist, hvað á ég að byrja? Þú veist, ég er að búa til pening hérna og eitthvað. Já. Ég er svona að reyna að fatta bara svona hvað tilgangurinn með þessu leik er. Bara gera mission og safna pening og fer í race og eitthvað svona shit. Já, hvernig get ég fara að kaupa mér hluti og að gera eitthvað? Ég þarf að eiga einhver stór heimili, sko. Já, Stefán. Hvað er bílakargó? 150k fyrir gott hús. Já, gaur, ég er til í hæst. Fáum Gunnar með ykkur í hæst. Sko, ég á 38k. Það er frekar gott. What's up, girl? Sko, DJ Stefán allir er það? Veistu það? Aldrei segja word. Clothing unlock 5 new items for rent. Yeah, way to go, sjúkrabíll. Hvað þýr S hana? Ef það er gult á þessu, er ég að búið með missionið það? Hæ? Ég? Veistu það? Nei, gult, þá ertu ekki búið með missionið. Gamli. Chillum maður. Þegið með það. Hey, you there? Hey, man, y'all ain't the first person I come to, or the second, or the sixth. But Opportunity's knocking right now, and Opportunity's name is LD. Come on over to Benny's Original Motor Works and I'll lay it out for you. Holy shit! Hello, what the fuck? Aldrei gert aftur. Ótt að vita það.
Stefán er brjálaður. Gamli! Lill, tegum við þetta. Það var að springja mig. Ertu komin inn í mitt eða? Gunnar? Ég er að búið til kallinn. Ok, nice. Hlöftu inn í diskonsum. No way, amigo. Not while you got cops up the ass. Come on! Ah, the rip. Það sé ekki Star Wars að mæta hérna. Herru, þú ert að drífa ekki bútið kardir en við getum farið henda okkur í hæst. Já, ég er að því. Hún er lost á þessu löggum, yes. Herru, þið verða að hætta að skjóta, hún er lost á löggum. Siggi kúl kemur þetta og fokkar þetta upp, sko. Það er ströndin. Hérna hef ég nú verið. Ég kall. Hvað? Ég sagði það eins og sem er maskara á eitthvað á mér. Þú vorst að synda á vitleysum stað. Gefa mig. Vá, hvað það laggar hérna. Ég held sem er bestu gæðin í gangi hérna.
Herri, má ég fara að komast í þetta? Þetta ekki farið í þetta? Það er breytt. Við erum bara að ná þessu. Nice. Nice, man! Herri, já, ég er svo fín með þetta. Herri, þetta var eitt martini, takk. Herri, ég er búinn. Nice. Herri. Það var blikka. Það er sem viljandi gert. Já, ég vil líka að mér. Það er svo fáið. Þetta er prinskuna þessu. Það var á seint. Já, ég sé þig samt, eitt smá. Nei, innvitaði þér. Þú verður að koma bara að joina mitt. Þú verður að friend requesta mig. Hvað heitir þú? Gunnar Björn. Bara Gunnar Björn? Já. Gunnar Björn. Ég sé það ekki, sko. Prófa... Í hverju? Social Club eða Rockstar? Í Social Club, já. Það er svo í Social. Find player. Prófa að searcha Ingi Báður. Það er að senda þér á Steam. Já, þú getur joinað þarna... Social... Farið Social þarna. Og find player. Hvað er Social? Þú farið í... Þú heitir Escape og setur á Caps Lock. Já, Social og hvað? Og farið í find player og skrifa Ingi Báður. Hvað stu núna? Já. Já, þú heitir Gunnar Junior. Ok. Já, alveg rétt. Ég var að glemma þið. Heimskur. Þú varst að gera það áðan, sko. Já, ég heiti svona Gunnar Björn í leiknum, þetta er það. Ah, ok, skiljið. Ok. Læra að joina. Sástu það sem ég sendi þér Steam? Já. Getur ekki joinað það? Hvernig joinar að leikinn, boys? Já, þú veist þennan server. Nú séu það.
send þú mér Já, já, ok, það er bara í home, þá getur þú bara ítt á join game. Ég var invitað eftir game hérna. Inn í social flip. Sástu það? Já, við ætlum að fara í hæst þegar Gunnar er búinn að finna okkur. Já, ég til það. Ertu komin inn eða? Þegar við erum búin í hæst þá þarf ég að fara á 3 staði. Ég þarf að fara á bílaspilu, ég þarf að fara í fatabúð, ég þarf að fara í klippingu. Já, ég kem þér. Gerum þetta saman. Peinta bílinn. Hann er að fara með mig á stripstað. Já, við fögnum þar. Já, við förum það eftir, gamli, þú fær ekkert á degi til, Pablo. Nei, ég er að segja að þau erum búin að hæstinu. Þetta er einhver, þessi gæði savage. Við vorum að fá við fáum svona $200 eða eitthvað, minni mig. Já, þá endur við það, sko. Við erum að fara party like there's no tomorrow, sko. Akkur er ekki klúbbar Ég er til í hæst. Það er fangin geggjað að vera til klúbbar og eitthvað. Það eru til held ég, sko. Aha! Ég held það. Þetta er alveg svona roleplay dæmi, sko. Já, hvernig er það að byrja daginn? Hvað ertu? Það er lúkt skemmtilegast að spila þetta þannig, sko. True. Það er eins og þú sérst að spila þetta í alveginu. Ég er að fara að fucking slátra þessum gæðan gottum með fucking bílinn. Já, ég skal hjálpa þér. Að fara úr bílnum. Ég ætla að búa til Discord hérna. Hvernig fucking mjúta með tónlistuna? Hvar fer ég í Ice Cold Official Discord hérna? Ef þú ert ekki inn í Ice Cold Discord þá er þetta missin 1. Höfum þetta inn í bara... Get ekki allir farið inn í... Skiptum maður stöð, eða hana. Gunnar, ertu að fara að stríma? Kótt inn í Fortnite 1. Sælir. Sælir, boys. Hvað segið þið maður? Hver er hvað? Herru, hvað segja? Æja, er þetta bara 4 server? Já, veitu. Já. Förum við í bjölligang hérna. Yes. Nice. Bara. Þú maður finna Gunnar, hvað er Gunnar? Sjá hann á mappinu eða? Af hverju var ég kikkaður? Hvar? Af hverju var ég kikkaður? Kikkaði hvað? Einhver kikkaði mig út úr Discord-kallinu. Nei. Nei, þið voru í fyrirgæð. Æ, fucking ekki maður. Alltaf Gunnar ekkert að joina það? Til heimskur. Hvernig finn ég bara Gunnar til dæmis? Inn í á mappinu? Mappinu? Já, hvar? Þú getur locata... Já, hérna, já. Það verður að taka henni til að velja. Shit. Gunnar Junior. Bye. Hvernig veit ég hver er hann? Hvar sé ég hver... Hvað ertu að gera? Shit, fuck! Chillaðu, rólaðu. Þetta er ekki húsið sem... Já. Þú þreytt á því? Þú joina það? Ég heiti Stefán Alli, sko. Ég er í Ice Cold, sko. Wow. Jesus, man. Æ, come on, Sölvi. Æ, Sölvi, come on, ég næ ekki að stýra. Ái, lögga skaut. Herru, ætla Gunnar ekkert að joina Discord, eða? Ég er löggan trög. Þið að fucking... Hvað er í gangi? Geta einhver svarað með því? Þar, hvað er í... Sölvi, hvað er í gangi? Ekki hugmynd. Ertu talað bara almennt, eða? Kannski. Kannski.
Herðu. Æ, þessi dáinn. Ó, hann er farinn úr bílnum. Hann dó. Getum við farið í hæst eða eitthvað? Oh my god, það má ekki anda, löggan fucking... Já, ég ætla að finna Gunnar hérna. Það mætti halda að við erum allir svertingir hérna, löggan er bara á teipinu okkar. Holy shit. Create invite. Æ, ég ert að djóka. Sævar. Hvað er það? Já. Sælir, þú ert inni, þú ert með þetta Discord, sko. Nei, það var ekki. Það er vinstramenn hjá þér, sko. Nei, ég var greinilega búinn að logga Nice. þessu eða eitthvað, ég veit ekki. Fucking Sævar. Sævar, nei, ekki dermast. Ert þú að þessu þessu? Var ég að klessa þig, Hvað eða? er? Þetta er aðeins, en allir að tala, ég er að reyna að hækka og lækka í fólki. Blessaður, Sælir. Já... Blessaður, Sælir. Æ, fuck you, Sævar. Ég er með grandi. Sævar, núna þá bara... Tjúkis það er toxic. Sævar er toxic, Sævar er toxic, Sævar er toxic. Ok, svona, ég er góður núna. Hvað ert þú, Ingi? Ég var að drepa þig hérna á bíliðinn. Shit. Æ, ég andskota slöggan. Fucking... Sævar. Þú tekur mér byssu. Þú voru að finna bara eitthvað með byssu, sko. Ég er með byssu innutur, ég get ekki Já, farið í. skrollar bara. Já, ok. Það láttu mér. Ok, hérna er banki. Ég skil ekki, hvað er banki? Nei, er þetta hús til sölu, eða? Já, ok. Bílskúr. Gæti verið með dæmt kasínó hæsti í gangi. Herru, hvar finnum við hæstinn? Herald, ég er með Diamond held ég tilbúið. Hvað er það? Það er hann að stærsta Besta hæsti. hæsti í leiknum held ég. Já. Náuð því með hvað er miklu noobs, eða? Ég og Gunnar. Ég er ekki núr. Herru, þú varst eitthvað, hvernig gerði þetta? Sko. Já, ég kann ekki lyklaborð, en ég kann samt að skjóta og eitthvað. Já, ég veit, ég líka. Ég bara, Á leikinn. Ég er Hvað ekki tegund núr. lyklaborð eru með? Hvað tegund lyklaborð eru þið með? Ekki hugmynd, sko. Eitthvað sem ég stála á Veistu það skólanum, ekki? sko. Ég veit að ég skal tjekka það. Coolermeister eitthvað. Hvað, hverju? Herru Gunnar, ég ætla að koma til þín. Hvernig fer maður þetta í stóra mappið? Escape. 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 Þú lítið að seta til að fá svona mín útgáða því. Þú er stærst hækka mappið. Ok. Herru, chilla, verður kjur. Löggan eftir þér. Löggan eftir mér. Fyrir mér þetta hæst. Ert þú að þessum bíla? Sælir! Það getur samt bara fjóri verið. Leif mér að koma til þín. Já, býta þess, ég ætla að losna þér löggun. Nei, ég ætla að koma til og með löggan að allt okkur. Já, ok. Ok, ég er bara þessi karakter núna. Gunnar er dáinn. Gunnar Junior lifnaði þig. What's up, Iggy? What's up, við ok. Drullar úr. Fljóttu! Ég er að drífa þig! Vessakalið, hvað segir þið? Ég er sko með 0 HP eftir, sko. Rólegur morgun, eða? Já, bara svona... Ég er svo hræðilegum bíl, sko. Náttúrulega er... Stefán Atli, sko. Já, meina það. Getur maður ekki búið til annan karakter, eða? Jú. Þannig getur maður valið á milli karaktera bara þegar maður leika sér, eða? Já, en þú lefa held ég þannig upp, sko. Já, ég er að segja, en þú getur... Erum við að fara eitthvað sérstakt, eða? Við erum bara að losna á lögguna og svo ætlum við hæst. Ég er að fara á þarna... Markerinn, sko. Gæi er hræðilegur Ég er komið með því hæstið, eða er það fullt? Það getur bara verið fjórir, sko. Ég veit ekki hver er með það. Siggi með það. Ég veit ekki hvort að sjá það tilbúið, ég er að tjekka því. Elskar mamma hérna, er að elda kjúkling með brúnni og brúnum kartöflum og ekki koma með til þín. Fokkin næs. Það lýr bara að sé búið heima að mér. Síðan getur við líka bara að fara í reis eða eitthvað. Ég er til, tökum eitt Það er alveg gott nóg í því. Það getur held ég alveg verið 16 eða eitthvað í reis. Já, ég er að segja, byrja á hæst, þá fáum við pening. Gauður, ég get moddað ykkur 10 millur núna, eða viljið. Nah, það er svo Já, jú.
Já, takk. Ég þarf að endilega... Já, ég vill alveg. Nennum við því ekki? Nei. Ég er alveg til í það, sko. Gauð, akkur hefur leið svindla? Ég var bara að jóka, sko. Akkur hefur leið svindla? Hann er ekki að jóka, sko. Það er miklu skemmtilega að vinna fyrir geggjum í bíl. Akkurat. Ég skal lofa að það er enginn inn í þessu chati sem maður er búinn að vinna fyrir. Ég lendi samt í einhverjum glitchi í gamla daga og einhver gæði sem keyrði á mig og ég fekk alltaf bara 5 mil. Ég veit ekki nefn beint í búðina, en... Það var svo erfitt að losna við löggunum. Herru... Ó, guð! Var þetta þú? Þetta var við. Hvernig fyrir við hæst? Þessi bíl beigir ekki, sko. Gunnar, kerða ströndinni, það er best að losna við lögguna þar. Þið þurfum að fara í... Við erum búin að losna það. Þið þurfum að fara í Hvað er bílinn? Ég er beint fyrir aftan ykkur. Hvað er næginn? Bara hvert? Þið þurfum að fara í aðna secure-serverið, að fyrirtæki ekki á Sigga, þá. Sem er hvað? Hann þarf að innvæta ykkur. Gamli! Þessi gæði var að hlaupa á staðinum. Já, það var honum að Var hann að lagga eða var ég að lagga? Wow, af hverju að beigja? Ég held að serverinn hafa að lagga. Ég höndla ekki að vera í þessum fötum, sko. Ég fari ný föt. Æ, come on. Hvað? Hvað er það að fara? Æ, það er eitthvað pressur. Ég er að fara í... Gauð, fucking með Chabang. Ég var að fara að kaupa með föt. Herru, löggan er sko... Það er eitthvað að þessu. Af hverju það að labba? En er eitthvað með mér í skóla? Löggan er ekki alltaf mig, sko. Löggan er alltaf mig? Já. Gamli! Ég spraði það ekki. Ég er að fara í ný föt og klippingu. Ingi, gefur með mér það? Ég ætla að vera fresh fyrir þetta hæst, sko. Já, ég ætla ekki að luta út eins og... Hvað er, pikaðu mér? Hættu Safa! Það eru 2 settum eftir ef við viljum gera þetta. Ég er ekki að reyna að dreipa, ég er að reyna að dreipa löggur. Þú drafst mig. 2 settum eftir. Hvað með? Það er ekki fucking að drepa alla þetta, sko. Hvernig skransa maður aftur? Space. Space. Nei, ég er þannig að skransa og... Það er eitthvað gæði að skjóta mér nú. Og keira, og drifta. Já, þú bara tappar space og síðan beigir. Herri, ég ætla að fara... Ég ekki að fara að fá okkur fresk kött, eða? Já, ég á ekki neina byssu, sko. Sölvi. Gamli, þú leggja bílinn, sko. Kargla kött. Þú ert með hana... Það er bannað að leggja hana rauði lína, sko. Við eigum hennar fucking bæði, þannig að... Þú ert með oppressor, eða ekki? Sorry. Jú. Við erum að gera eitt mission með mér, þannig að við þurfum að gera nanodrone og micro SMG loadað, ef við viljum gera þetta. Ég er að fara að fá makeover. Ok, þá getur samt... Hvað er í gangi hérna niður? Nei, what? Já, silent sneaking, nei, það er aldrei að fara að virka með þeim, sko. Já, þetta er aðeins erfitt hæst, við getum ekki gert það. Gerum bara Humane Labs. Herru, ég var að lækka í lokunum, sko. Herstæl, hvað er mikinn cash? $9. Getum við ekki breytt hana, hvað heit það? Getum við ekki breytt í hana aggressive fucking létt? Jú, það er hægt. Já, en það þarf að restart og gera öll preppina. Klippingu, hætti þessu. Já. Thanks, bro. Já, við náum ekki að það er svo erfitt. Herru. Förum bara í deathmatch eða race, það er alveg ágætið Hvernig fucking... Förum í race. Ég er að versta bílnum fyrir þetta race. The hairdresser is busy. Þeir eru ekki með haircutið mitt, sko. Mér sýnist þú ekki vera busy, gamla. Þú verður bara að chilla hérna, sko. Hún er að klippa mig, sko. Hún er hérna, sko. Þetta er bara besta sem ég gæti verið með. Eins og er. Hvað er að gerast þarna frammi? Herri, mér líst bara vel á iOS 14. Ég er að fá með nýjar eyebrows. Þú ert með nýjar eyebrows, það er sko lögga, það er að skjóta löggu. Klipta með nýjar eyebrows, baby. Herri, viltu leyfa henni að klippa? Hver er á hóttinni? Ég veit að ég er mafíu kóngurinn hérna, en ég er góður, sko. Hún er bara að klippa mig. Mér finnst Stefán miklu líkari sér heldur en þú að gera þig, sko.
Ég er að reyna að gera eins Það er líkt ekkert eðlilega mikið babyface, sko. Má ég fá klippingu? Gunnar? Aðeins. Ég er að... Já, ég er bara búinn að vera inn í 40 mínútur að bíða eftir að komast í eina klippingu, sko. Þú ert með eitthvað með eyebrows hérna. Svona, ég går... Þú veist, ég ætla að skrifa Easy Jack eða láta... Æ, þið sprættu það. Nú getur ekki að fara í klippingu. Ingi, hvað þið? Nei, drullaðir frá, ég er fucking kongurinn hérna. Ingi. Hætt að grenja og fyrir að klippa mig. Please. Ingi, þú farið ekki í klippingu núna, sko. Ef það er búið að, þú veist, hóta staðinu, þá lokast bara, sko. Ingi. Ég þarf ekkert klippingu, sko. Ég er nýkominn með fresh cut, sko. Ég ætla að finna föt á. Þetta var flott. Hægri hérna. Þarna, já. Where I'm going. Það er ennþá investigata. Ég passa á toxic gæðinum, Standi ykkur vel, strákar. Við vitum að Kalli gerði sitt besta til að lifa þetta af. Ég heyri ekkert í þér, Ingir. Hækkaðu í mér, hvað minnur? Ég heyri þér, sko. Lækkaðu í mér, eða? Það þarf að lækka. Discount store is closed. Please come back later. Já, þá. Herra, ok, finnum það einhvert annað. Er hæstu til, eða? Ha? Það löggur bara dauður út allt hérna. Það er fatabúðinni rétt hjá, sko. Sérna mappinu, eða? Já. Ha? Já. Þeir eru sko... Get ekki lagt svona, sko. Hvað er þetta að leggja hérna? Hvað er svona business er þetta? Er þetta að leggja næstu þar? Svona, gæti þessi loku líka, sko. Stoppaðu, ég ætla að kasta Nei, það er okkur. What's up, girl? Oh, hi. That's lit. Oh, hi. Huh? Oh, what? Þá notum við bara fljúandi mótorhjólum við hann bara. Hello? Oh, sorry. Herra, Ingi, Þetta er svakalegt, sko. Við erum að fara í hæst, þannig að við erum að gera hæst ready. What? Oh, sorry. Holy shit! Ég eitti $18,000 í þetta. Gamli! Ha? Tjekkaðu hvað ég eitti. Já, bara 8, veist. Þegar ég eitti $18,000. Andskotin hafa það. Það er alltaf, maður þarf að reyða pening til að græða pening, það er svo sísætt. En það er hellið outfit hérna, sko. Sjöld er ég að fara að kaupa eitthvað sick þegar við erum... Ok, tjekka það sem ég eftir. Já, við aðeins. Flight suit. Hvað er margir hægt? Það komast bara 4, en ég held ekki... Förum bara í reis. Já, reis. Förum bara í reis.
Það er svo mikið nettum átins. Yeah, just have a look around. Okay. Ég á enga pening, þannig ég er bara að kaupa eitthvað shit. Nei, ég keypti óvart. Getur maður selt? Hvernig gerir maður það? Nei, ég er að selja peysinu sem þú varst að kaupa. Nei, bólinn. Hvernig selja maður hlutir? Fuck. Tjekka hvað ég keypti. Sér þetta? Hvað orðið baka? Hvað er ég? Já, ég veit það. Það er cool. $18,000. Það er 2,5 milljónir. Það voru fötandi fyrir 100k, sko. Þetta kostar $8,000. Þetta er öllum peningum. Ég keypti það óvart. Ég var að double-klikka á óvart. Það eru fyrir mig eitthvað mission bara. Ég er ekkert eðla til eitthvað mission núna, sko. Ok, setja þér reis í gang. Mér langar í hæst, sko. Já, við erum ekki nóg að lifa. Þú getur ekkert farið bara beint í besta hæsti. Já, en er ekki eitthvað minni hæst, eða? Nei, þú er að þjálfa gallin í keira og svona bla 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 til þess að svona qualify. Já, skilji. Ég er að starta það. Ert þú með mér eða? Já. Já. Play job, okay. Ég gerum það sem við fucking viljum. Sundrace. Hvað er Grand Banks Steel Foundry? Er það sem við erum að gera það? Er þetta bleika reysið eða? Það er eitthvað Grand Banks Steel Foundry, hvað er það? Ekki hugmynd. Er þetta bleika, er það hæstið eða? Það er bara í rockvorti. Nei, er það reysið? Veit það ekki. Nei, ég er að fara inn að ykkur. Já, nautrúr. Þið getið joina mig. Er þetta bleika á mappinu? Þið þurfa að safna ykkur upp í vídeokauku svo fórstu svona viljum. Ok, hvernig gerir maður? Íta home og joina mig. Home? Home? Komur það? Home-takkinn. Hvað er það? Nei, hvað er hann? Hann er að joina þig. Já, þeir eru ofan örvatakkana. Á join game, eða? Já. Hjá hverjum? Síðan þeir sem eru ekki vinir mín geta joina þá sem eru vinir annara. Hvort er það 12 eða Alexander? 12. 2. Herri, ég er ekki enda að finna þetta, sko. Sölvi Hvað er það? Addaði mig. Byrju, ég joinaði og þá kemur hérna Are you sure you want to join a different GTA Online session? Íta já. Já, þú ítur að yes, það var alltaf að joina sko. Er það að tala um home í social club eða? Já. Já. Þú getur joinað minn núna þá, ekki? Já, ok, ég er að koma núna. Þú ert ekki með þá sem vini, sko. Hanna. Er ekki allir kannir? Jú. Já, ég er komin. Þú getur líka held ég breytt kallinu einum, sko. Það er bara lítið að það gett, blablabla, þannig. Hvað er stöðið best? Hvað er stöðið best? West Coast Classics, eða þetta. West Coast Ég er með Spotify í gangi, sko. OLS. Já. LS Rock Radio. LSRR. Mér minnir að ég hef verið konulega 100 og eitthvað, sko. Hver? Það eru allir komnir. Everybody's here. Þá byrja ég bara að reysið. Passa ykkur bara, ég mun rústa ykkur. Hvað eru að gera? Ég skil ekki. Við erum að fara í reis. Reis. Á móti hver öðrum, eða? Og síðan nýttið þið á E til að bústa með bílnum. Ekki í dag, aldrei í dag. Mátt í dag, bara aldrei haldin ef nema þú þarft. Já. Ok, allir þetta á ready. Hvað var mikið tíma? Er það ekki bara 1 lapp, Sölvi? 11.000. Nei, ég setti þig á 3 lapp. 3 lapp, ok. 3 lapp. Er það langt reis, eða? Ekki hugmynd. Herri, ætti maður að betta á einhvern?
Já, þú mátt það en ég myndi ekki betta Hvað mikið það er bett? Bettum 1000. Sko, Siggi Cool 6 er alveg með heitt vinningstrík. Ég set 100 kall á hann. Ég á engan pening. Ég spetta á sjálf mig. Ég átti ekki að gera það. Ó, hvað er í gangi? Já, verður maður ekki að betta það sama, eða? Ég get ekkert betta 100 og þið 20, veistu það? Og ég kann ekkert á hann á bíl, sko. Holy shit. Hvernig bústa maður? Herðu! Siggi! Æ, kom núna! Nei! Þetta var frí á mér. Það flög eitthvað á mann. Nei! Ég er að flög! Nei! Get absolutely shit on. Yes! Nei. Ég þarf ekki eins og að vera á controller. Hvernig horfum maður fyrir aftur sig? Nei, ég datt út á. Yes! Ekki hægt að koma í. Yes! Ég datt niður, hvað gerir þá? Hvernig lagar maður bílinn í loftinu? Það er ekki hægt, sko. Þú getur líka nota... Og... Hvað getur maður notað? Þú bara notar tvöldaf ASD og sem space tvöldaf ASD. Ég er svo langsegilastur. Já, ok. Hvernig respawnum maður á? Er þetta bara einn hringur, eða? Þetta er þrír. Leið mér að sleikja vindinn, Ó, Daniel! Þið miskist á dótinu. Hvað er þetta? Nei, ég rétt svo misti af því. Wrong way! Hvernig verðum við tilbaka? Ég misti af dótinu líka. Auðvitað. Það ger ég því. Ertu ekki að grínast? Hverju fokkur mér að fara að veika svo leið? Ég vissi ekki að þetta fara hana. Ég elti gæjan bara. Fara hvert? Nei, ég flög á mann. Það var... Nei! Ég er í... Fuck! Annars þetta er einnig verð. Ég er í 7. sæti, way behind, sko. Það er ekkert eðlilega erfitt, sko. Það er svo mikið að... Þetta er ekki tjók, þetta er veggjaðrast. Ég skil ekki hvað er að gera. Ég er að spinn! Ó, ég fór! Hver er að vinna? Ó, er ég að fara að vitla svo leið, eða? Nei! Það er ekki búið, þetta eru 3 hringir, ég er að fara að vinna þetta. Veit það bara. Heldur F inni, heldur F inni. Yes. Og í hvað slapst gæðin í 3. seti. Já. Tekið stráka. Ó, það er dóngis þess ekki. Ég er að fara að ná ykkur, ég er svo mikið að fara að ná ykkur. Yes! Ég er mér að sleika vindinn. Ég fór venjulega hringinn svona 3 sinnum. Ég er alveg að ná að sleika vindinn, sko. Come on. Hvað er það að gera?! Þú ert að fucka með báðinu! Hvernig líður að ég geta ríkið mitt? Gamli, við getum vunnið þetta ef ég sleikir þig, þú sleikir mig. Nei, yes! Þú ætlar að reyna að taka mig. Yes! Hvað meinar þið? Hvernig er það komið svo langt? Ég er að vinna. Gæði, þú fyrir eftir okkur báða, sko. Getur þú bústa? Nei! Gamli! Hvernig er í spána ég? Heldur eftir mig. Æ, come on, núna er ég Tölvi, þú ert að reyna það. 30 sinnum, sko. Núna er ég 4. seti. Ég er í fyrsta. Ég ætla að ná þér, sko. Ég ætla ekki að leiða þetta. Ég ætla ekki að leiða þér að vinna mig. Það er Gunnar fyrsta. Ég er að fara að vinna þetta, GG. Nei! Oh shit! Come on! Yes! Ég er að vinna. Ég er í 7. sæti.
Hvernig feila ég þessu maður? Ég skil það ekki. Nei, ég ítti orðið á F. Nei, tjókaður upp á Gunnar. Ég tjókaði. Come on, ekki. It's official, sko. Ég er að drulla, sko. Ég er það ríkið mitt. Ég er sko way behind. Eru allir búnir, eða? Hver er þetta fyrir framann? Hver er þetta fyrir framann? Hvað er það margir hringir? 3. Hver er í 5. Ég skil ekki hvað ég er í 7. Æ, ég ert ekki að djóka í mér. Ég mun ekki fara til þetta. Nei, ég ætla ekki að fara. Ég er búin að vinna. Það er einn í viðbót! Yes, ég á séns! Þannig, þér hafið séns að ná mig. Já, ég næði þér sko, ég finn það. Ég finn lyktina. Hann sem er í 4. sæti svo langt á eftir mér. Nei, á undan mér. Þú er þetta lágt, maður. Hann er á duski. Ekki bara hann sko. Holy shit. Nei! Sést í þið? Ég? Herri, þú getur gert þetta líka. Það er grínast, ég næði þér ekki. Yes. Það var guðs fyrir mig. Það væri einn tryggur viðfram maður. Hvað? Ef ég hefði feilað þar á stað. Æ, ég ert ekki að djóka í mér. Come on, er ég að fara að sétt ykkur nú? Er einn tryggur eftir? Já. Er þetta einn lag? Það var ekki tíma, ég næði það. Ég næði þér. Ég er aftur sérstaklega langt. Ég er búin að hringa þetta. Ég veit. Við náum honum. Hver er öðru sættir? Ekki ég. Hver er öðru? Ekki ég. Við erum bara að vinna saman og ná honum, sko. Þú er í 7. sæti. Já, það er Jingi. Sölvi, ég mun á þig. Nei, Ég er í 15. sæti. Nei. Þetta er ekki gott. Þetta er ekki gott. Þetta er náður. Ég tók ekki eftir að Fokki fyrst sæti maður. Nei. Nei. Þegiðu. Ég gef milljón eða feilar. Nólaði. Ég er ekki að sjöka. Nei. Ég er að fara að fokki vinna þetta. Á fyrsta sæti. Koma svo. Þú ert svo tæpur, sko! Þú ert svo tæpur! Oi, maður. Þetta helvitis búst. Það næri ekkert að ná vindinum, sko. Hæ? Þetta búst er of mikið að vera með þannig bíla. Hvað er ég svo langt af? Þegiðu. Nei, af hverju byrjaði það lengst hérna? Ég er í ruglinu, sko. Daniel. Einn eftir, Hvernig eru við mikla konur? Já. Ég er á síðasta sæti. Var einhver sem bettaði á mig, eða? Hvað heitir þú? Kannski Ég er hérna, ég man ekki, Pablo? Nei. Ah, Herru, aftur og ekki eitthvað svona boost. Já. Ég er eitthvað annað. Já, þú veist það. Þess boost er of mikið svona ef þú dettur út af það bara strax komin inn í. Já, okkur að svona vóta, þannig að ég get vóta hvað við vinnum þá. Kallinn samt, ég er í sætið, sko. Ég held að það sé... 1 sekund á milli okkar. Ég var. Þetta var nálægt, Gunnar, sko. Minna en 1, sko. Hvað var bara í? Förum í Blazer Aqua. Blazer Aqua. Blazer Aqua, það er skemmt. Blaze, ha? Til í að Hvað? reynda lúkkar hana upp í hægra meginn fyrir að vera geggjað. Já. Rúnar 2000. Ég er að fara að labba, sko, eftir þessi reis beint inn í fatabúð. Svo barinn. Það er bara standard. Kík bara þrjúlega.
Já, Gunnar. Tökum Nei, ég að tala Messenger. 2 laps. Já, til. Ingi. Já, nei. Já, ok. Ok. Kýlum í þetta. Kýlum í þetta, drengir. Er eitthvað sem mann hvernig maður breytir dekkið og svona í þessu móti, ég er búinn að gleyma því. Ég ætla að gera það sjálfur sér eða ekki. Þetta er ekki, það er bara hjá sérstökum reysum. Jó, er það ekki þessu? Þegar bæði vatn og keyra? Nei, það er í fucking anskotin. Já, ég tekið eftir. Bara be like you. Ég ætla að betta Max á Gunnar. Já, ég myndi gera það sko. Já. Betting cash, 20.000 skall. Nei, takk. Og ég har bara 26 millur eftir. Ég ætla að betta 5.000 skall. Ég ætla að betta 1.000 á mig. Hvernig betta maður? Hvernig pleysa maður bett? Við droppa continue og svo getur við valið mann. Kallinn er að betta. Ég myndi betta á mig sko, það er easy cash. Já, ég held það. Ég er sammála. Ég ætla að betta á hann... Þetta er fyrsta reysið mitt og ég var sekúnda eftir. Þetta er búið. Þetta er búið fyrir ykkur sko. Ekki að betta 1.000 á mig. Já. Þú veist að ég er bara að vinna það sko. Mæli ekki með því sko. Já, ég mæli með því sko. Ég er eitthvað hérna fyrstu. Sko, síðasti leikur var bara hérna. Nei, síðasti leikur var bara test. Það er að keyra sko. Og hann fær boost. Hann fær boostið, hann er ekki múin að gleyma neinu. Veitu... Ha? Við erum í bátaformi. Hvernig ger ég það? Ég var að íta á E að ég held að ég geti boostað mér. Það er bara... Og þá er það X. Vítu... Af hverju fer ég svona hægt í vatninu? Vítu H. Ég næ ekki á H. Oh my god, maður þarf að íta á E. Svona H. Rólir, látum við vera aftur og bak. Er það E? Alltaf F inni. Dómari. Þetta er E fyrir að taka af. Nei, fokk! Gauð, þetta er eitthvað rugg. Þetta er rugg. Karma, maður. Þið breytir það sjálfum sér, eða? Nei, þú ert að gera það sjálfur. Sorry, Ingi. Hvað? Ég er að fara að tapa þessu sko. Þú vorum að taka þetta? Hvað? Æ, gamli! Það er H. Hver er rauður? Sorry, Nei, það er E. Oh my god. Já, hefði... 66. Já, fuck, hvað eru? Hvað er þetta margir hringir? Þetta er 2. Ok, galt. Þetta er skemmtilegt borð sko. Er ekki hægt að fá vind í vatnið eða? Hvað mennur þið? Það fær fyrir aftan gæða, það fær svona vind og það hraðar. Þetta er stela vind. Nei, það sé ekki hægt. Ó, ég setti dekkin inn og út. Ok, anskoti. Bara þegar ég fór svo hægt í byrjun með það. Ég er að ná ykkur. Nei. Hvað? Rafta mig. Ef þið haldið inn F að þið mynda... Tristi mér. Ef þið haldið inn F... Bara mynda það. Já. No shit. Það er boost. Tristi mér. Ég er alveg að ná gæðan minn fyrsta, sko. Shit, nálagt á honum. Hvernig náðu að fara svo hratt, Gunnar? Ég bara tek glöpp þeir og eitthvað. Strákar, ef þið íta á alltaf 4 öndir, það er Svo mikið að boostum, sko. Það er bara að þú kemur á öllum. Er þetta ekki 2 hringir, eða? Jú, 2 hringir, 1 hringur. Ég er að fara að vinna. Ert þú fyrstur, eða? Nei, ég er að fara með... Nei, ég er að fara að ná þér, sko. Svo mikið að fara að ná þér. Ég næði honum, sko. Rólega, þetta er alltaf leið.
Ég var í þriðja. Hver er í fyrsta? Ég. Siggi. Ég er að grúta. Ekki svona lengi, sko. Hvað mig? Daniel, ert þú í öðru? Nei, ég var í öðru. Ég er í öðru. Já, þið eru ekki. Þarf maður að fara í hringin eða getur maður að fara í hliðina þeim? Þú þarf að snerta það, sko. Þar er að snerta það? Aðeins fyrir utan. Aðeins fyrir utan, sko. Næstu. Ok, 1 hringur eftir. Siggi, þetta er búið hér, sko. Ég næði þér. Okkur færð þú svo hratt? Ég veit að vera alveg á rassinu. Nei. Ég er stressað. Hver er að tala? Fremsti? Þeir eru að ná mér en það fyrir aftan mig. Nei! Ég misti boostið. Ef þú ýtir á núna Gunnar, þá farið búst. Já. Ég er alveg að ná þér, sko. Góttu með þessa raskinar. Maður fær ekki boost í vatni, sko, það er pyrrandi. Það fær engi boost í vatni, sko. Ekki á tæmir að rétt. Já, það er líka annað gott lifehack. Ef þið farið inn á Facebook, gefnir mömmu ykkar enn á þið, þá fáið þið 1.000.000 til sjá. Come on, Ingi. Ég er að fara að vinda. Ég er að fucking... Nei, ég næði þér, sko. Siggi roundabout er á rock. Nei, yes! Ég er inn í raskatuna á honum, sko. Þú fýlar það? Heyrðu. Ég er í fyrsta! Nei! Yes! Láður að vinna það? Næja. Gafli, við ekki fokka hvernig við erum við, sko. Jú, fokk ykkur erum við. Let's go. Fokka Gunnari. Fokka Gunnari. Allan daginn hann okkur okkar, sko. Fokka Gunnari. Það er að tæma sitt alveg. Hvernig? Nei, heyrðu. Hvernig? Hvernig er að fara hraðan ekki? Akkur Það veit hann, það er What the fuck? Nei, stikkikís! What the fuck? Stikkikís? Akkur kom stikkikís? Það er þetta segjum. Come on, nú er ég þér. Það leiði að taka fórhaldinu bara. Yes! Þú veist, ég tek hana strax aftur. Gamla gæsi, sko. Akkur. Yes! Ertu ekki að grínast? Af hverju kláði ég þetta? Hvað varst að gera, Gunnar? Ég hélt ég myndi fá vind frá honum, hvað sem er. Ég vissi ég myndi missa lítið. Skrekki á stík. Ég var að fá vindinn, sko, ég hefði náð honum. Ég betta á hann hafnum. Já, ég tjókaði við að reyna að ná ykkur vöðum út, sko. Ég var í 4. sæti, það var betur en á hann. Býttu Siggi, vannst þú? Já, ég vann. Ég var í fucking 1. sæti en nú er ég í 7. sæti. Ég veit ekki hvað ég gerði, sko. Já, ok. Hver er í 7? Ég. Þetta var rúst. Hver... 12 er ruggling. Þið veistu komið? Hvaða tíminu það, Gunnar?
Það sást það ekki. Fuck, Nei, ég sé Siggi, hann guð. er að grenja. Karim. Nei, ég var að grenja út af því að brjóstunum er jafn stóru í hest. Vopnum eru vitt. Það að kvitta það. Fyrir mér rúnir. Já. Hversu mikið eru að græða á hverjum svona? Bara í rúnir, þú veist. Ég á hennan bíl þannig að ef ég Já, sökk líka, þá er þú Siggi, ef þú getur líka gert þessu bounty hunti og treasure hunti og gera svona missions, þá fara alveg 200.000 úr því. Ég mjútaður? Nei, ekki. Já, Já, nice. það er góða peningur. Farðu bara á YouTube, skrifaðu bounty hunting og treasure hunt. Og svindla það? Og... Hæ? Er ég að svindla það að gera það? Já, sko. Bæ. Gerðu... Nei, vá, ég er bara eitt svona... Ok. Það er bara... Og ég er til í þetta bara, sko. Gleymdi þessi að það battir. Hollywood swinging. What you got to say? Þetta var skemmtilegt degi sann að ráðan var. Bam, bam, bam. Þau unnu út af því að ég var með Siggi, svo. Já, stú. Þetta er svo mikið, sko. Er í lagi að ég sé á custom rúnarnum mínum, því hann er svo fallegur. Já. Ok. Hann er svo fallegur, sko. Já. Hann er svo fallegur. Hann er svo fallegur. Á ég svona? Ég fekk alveg 20.000. Já. Betta 1000 á alla. Ég er að betta 1000, sko. Ég ætla að betta 1000 á hann Gunnar, þegar hann var sem búinn að vinna á hann. Nei, ég ætla að betta 1000 á hann Sölva, því að... Herri strákar. Ef ég Tvö reis í röð þar sem ég er og sekund á eftir. bílinn, þannig ég kann Þetta er spá bara- á hann. Þannig ef ég sökka þá... Æja strákar, þið hoppið með E og parachute með space. Það var fínt að vita það fyrirfram. Takk fyrir þetta. Hoppa á E, bara aldrei space. Nei, það er örugglega öfugt. Maður ætla að hoppa á space, eða ekki? Nei, það er ekki þannig. Það er þú Og skil sé ef við viljum fá secret skítið, þá gerir alltaf 4 og... Nei, ég fekk ekki bústu. Hoppaður á E, Ingi. Hvað meinar þið? Hvað ger ég? Hoppaður á E. Ég er að tapa. Ég er að tapa ekki. Fuck! Nei, ég er að tapa, ég er í 7. Jésus. En af hverju bílinn minn að fara svo neðalega? Gamli, hvað er í gangi með bílinn minn? Hvað er þetta litin? Æ, Ef þið haldið shift inn í parachute, þá fer hann svona niður og control. Hvað er það? Já, með það. Space eða ekki? Í space. Niður bíl. Rún er mest overpriced drast í heimi saman. Það kostar 5 milljónir. Hvað er með boost? Það er ekki boost. Vá, ég skeit á hann, sko. Þetta er langt reis, eða? Getur maður runnið sér Þetta er tilbaka? point to point, það er ekki lag. Gunnar, ég var að detta á þetta, sko. Holy shit. Það er ekkert alltaf gott takk þar. Ég kann á hennan bíl, þannig að ég er að vinna. Geði það, ég er ekkert búinn, sko. Hver er í fyrsta þetta? Ég kann á bílinn. Ég vissi aldrei. Þessar 5 milljónir loksins borguðu sig. Já, ég fekk hann á afslætti þannig. Svo þetta. Ég þurfti ekki. Vá, ok, ég er komin í gýri núna, sko. Ég veit nákvæmlega hvernig þessi bíl virkar, sko. Oh shit, Siggi, þú ert... Jinx er svo fake. Jinx er svo fake. Æ, fuck you, Siggi. Fuck off. Þarf maður að lenda á... Ertu ekki að djóka í mér, Siggi? Ok, ég held við varum að spila aðna skemmtilega. Í hvað sendur þetta, Gunnar? Sjötta. Sjötta?
Er fólk ekkert að skýta á sig aldrei, eða? Jó, ég er í 15 að drulla, sko. Mér er svo óþægilegt að íta á space til að fá hit og ekki hoppa, skilur. Djöfullin ertu fucking toxic, Siggi. Þetta er langt reis, eða? Ég veit það ekki, þetta er point to point. Ég vil að segja. Siggi, ég ætla bara að fucking rama inn þig. Og þetta er með slipstream. Oh, fuck! Æi! Koppaði! Ég er bara að ná þér, sko. Hvað ertu? Nú. Bara beint bakum með það. Það er vinstri. Maður á það. Ég held það. Nei! Dastu. Ít og bil til að fucking hoppa. Ég veit það, það er svo fucking byrjaði, sko. Come on! Af hverju myndir þér ekki hafa bil? Þegar þetta er GTA. Svo. Ó, Siggi! Æi. Ég var að rústi. Siggi, það eina sem ég heyrði var ég heiti Siggi. Hvernig er spurt þetta? Ég er spurt þetta því sem... Nei, hvernig er spurt þetta? Þú ítir á E til þess að sjá hvernig þú ert að spekta þetta. Já, það er... Hver... Það er klart með það hana mapp, sko. Það er ekki eins og parastjúr. King, sko. Hver er í síðasta? Hver er í síðasta þetta? Okkur bara black, sko. Ég var í sjötta, ég veit ekki henni. Ég var í 15. Time 3 mínútur og 30 sekundur. Ég segi restart þetta mapp, sko. Restart? Nei. Jú. Er ekki verið að gera eitthvað hæst, eða eitthvað? Fyrir mig annað. Það er ekki með. Já, getur ég gert eitthvað, reynt eitthvað banka eða eitthvað? Jó, eitt reysið viðbót, þá var maður komið með slatt pening. Já, skemmtilegt. Eitt viðbót, tjena þig á Subway, sko. Ég er bara betur að mamma kom í kjúkling fyrir mig. Já. En ég borðaði betur. Fyrir mig hitt Rúnar. Það er Rúnar skemmtilegur. Önnur Rúnar. Ég var að fatta að ég er bara búinn að borða 2 vöfflur í dag, sko. Ég til þetta deluxe, sko. Já. Æ, fuck. Hvað fórum við? Við fórum í Rúnar. Æ. En ég er skotin, sko. Gunnar, þú verður að vinna hérna, betta 1000 að þig, sko. 2 laps. Já, núna kann ég aðeins á bílinn. Já. Ó, þegið. Þið með endilega betta á mig, sko. Allir með að betta á mig. Ég ætla að betta á mig, sko. Já. Það er gæður að tjena. Ég er bara fyrstur að tjöna game, sko. Gerðu bara 2 eða 1 lag. Ég veit það er bara 2. Ég vel bara default drasli, sko. Getur þið hætta svona með parachute líka, eða? Já, þetta er sem bíl. Já, bara, já, ok. Ég er til bara, ég er þetta heldur mikið á kallinn. Það er Gunnar hérna. Gunnar, $1000. Mér langar að sjá rankinn. Sölva aftur, 1000. Ég hlýt að vinna þennan. Ef ekki þá er ég þú veist kúkur í öllu. Ég byrjaði því alltaf fremst því að ég er að hósta. Ég er alltaf að... Skvítulega. Þarna! Hvernig farið boost? Ég skil ekki. Þú ætti að tæma akkurat þegar tæmið kemur, þá byrjar að gefa í. Bara svo það sést ekki að þjóðum. Ég sagði ekki, sko. Nei, Sölvi, tekinn. Ég var ekki. Holy shit! Þetta var svo nálega. Þetta, ég var tæpar að dundra þér út af, sko. Hver tók að íta þetta í miðuna? Hver er gulur? Annars þetta
Siggi, ert þú í fyrsta? Siggi, þetta var ekkert eðla lett sko. Já, Siggi er í þriðja. Þetta er í sjötta seti, samt... Herri, ég er komin rank up í thug. Það er mjög stefn. Veitu, hvað í anskotanum er ég? Ég veit ekki með ykkur en ég er að leiða þetta. Veitu, ég á að vera í öðru, samt ekki sjö. Já, ég er í öðru en samt á eftir þér. Og ég á að vera í fjórða en ég er fyrir. Ég er í skotan. Nei, Hvað? það... Við anskotanum, ég var kyrklaður. Ég er svo mikið að fara að ná mér sko. Ég fyrir hægt maður. Ég er í fyrsta núna, þetta er í fyrsta. Nei, ég er í fyrsta ennþá, let's go. Ég er í öðru sko. Samt í þriðja. Af hverju snerist bílum mig við? Er þú betri bíl eða? Ég? Gulur. Nei, ég er bara... Þú veist, kann að líka það. Ég er að fara bara nákvæmlega sama hraða, nei, gera það sama þú og ég er miklu hægur. Ó, nei. Ó, þetta. Ég er í öðru sæti, samt eru 3. Ég er í fyrsta. Ég er í 100, samt 3. Það eru grænt ná Gunnarum. Ég ekki ljúga, ég vissi ekki að við værum með fallegar í þessu. Wrong way, nú segir hann, ó, það var ranga leið. Það verður missed a checkpoint bara. Já, Svisti í checkpoint? já, 100% sko. Nei, núna. Nei. Ó, ég veit sko það. Easy. Strákar, hvað? Sælar ég þetta. Æ, fuck. Fyrsta sæti, ha. Varstu þú Gunnar eða? Ég sendi vídeo. Nei. Já, það var ekki fram á mér. Já, takk við parachute, verður það frá. Blötu gleðir gamli. Hvað gerir? Ég held að ekki sjá sko. Ég er hægt. Nei, fokka þið sko. Hvað var það? Fuck já, easy. Þú lendi ég alltaf fram á Æ, fuck you. Já, Vel, þú fokkar okkur báðum. spila. Núna vinnur hinn gæinn. Yes! Þegi, er ekki 2 ring... Gamli! Æ, það eru 2. Gamli! Það eru 2 ringir, þetta er ekki Það eru góð. 2 fucking hringir. Nei, það getur ekki verið sér 2 hringir sko. Það búið hérna það? 2 ringir. Ingi, halda F-inni. Fara búist. Grjót sko. Æ, ég get verið að segja honum hvernig við erum á Hvernig er þú bara svo hratt, Pablo? Ara, ég skoði. Þegið. Ég er sko bara að reyna að vera eftir Gunnari. Gunnar, ert þú í fyrsta? Nei, það er öðru. Ég er að fara að ná þessum gæða samt sko. Alveg 100%. Vessjón og það ekki eins og sko. Já, ég er aldrei að reyna þetta sko. Haldið ég kontról svo að bílinn fari ekki fram, eða? Já. Það er Nei, shit control. fokkin. Það maður að halda líka shittinni. Nei, það er til þess að shit fyrir þú bara áfram. Nei, Já, meina. Æ, fuck. Hvar ert þú? Ég? Ég er fyrst. Þú ert fyrstur. Skeist í þig einhver? Það er einhver drull á sig sko. Já, ég kúkaði í það. Hætti þessu, nei, hætti þessu. Nei! Þú ert samt að ná mér sko. Ég er svo hægt. Náður. Ég glemdi að hoppa. Ég ætti að veit þess að taka. Hvað meinar þú að ná mér? Ó, hvað hefur næst að það er ekki náðu þessu.
Tölur betur fallið. Jesus, ég var rugg. Æ, ég ert ekki að djóka. Gunnar í fyrst. Ekkert hljóma að hissa. Kemur ógeðslega mikið óvart hans. Hvað meinar þið? Bara hvort með hvort fokkin lélegur í þessu. Bara þetta er bara svona. Góður í einhverju töluleikjum. Góður í öll. Nei, ég fokkaði. Fokka mér upp. Þú nærmir. Þú nærmir. Þú gæti námið sko. Náðu honum. Nei, ég er ekki náðu honum, ég er búinn að betta á Gunnar. Nei! Hann hefði námið. Þú ekki að grínast í mér, hans. Ó, hvernig taka snúningina? Hvaða bulli ert þú í? Ég var hann að redda mér, ég var bara að byrja að fara í heljarstök, þannig ég ætlaði að taka bara klára heljarstök. Hann er ekki að klára sko. Ég? 4, 3. Ég sína á þessu. Get that! This is a victory up for me. Þetta er nærmar það ekki. Það fóru allir, við erum 4 hérna. Strákar. Já, við erum YouTube streamerar. Þarna, 600 kall í bettið. Herru, lífum þetta núna. Hvernig lífum maður? 7 sek. Það er smá þegar maður er að fara að velja held ég. Ítti bara free mode eða eitthvað. Já, fer ég niður í free mode. Þú ítir bara escape og confirm sko. Það eru hvernig að kemur maturinn minn. Vil laga kameruna? Myndælinn er eitthvað bug, ég varst að segja það. Já, ég var að batterím að klónast. Sko, GTA Online er með verstu servera í heimi. Það tekur alltaf 50 mínútur að fara í. Já, grís. Það er ekki lílegar en 2K serverar sko. Það er stæð. Ég er ekkert búinn að vera í 2K. 2K, það er líka bara cheese sko. Sko, ég keypti þennan búning á $18,000. Af því ég held að við varum að fara í eitthvað hæst. Ekki að við kaupa ykkur eitthvað bíl Herru, eða? það er hérna setup. Hijack a prison transport bus in a high security convoy for use in the breakout. When clear of the authorities, stored near Sandy. Það er þetta bara að tjóna eitthvað random gæða. Já, bara er hann að fara í þetta og þú getur valið hvort þú viljið taka þátt í með honum ekki það. Já. Skilju? Ef við erum 4 hérna, ég ætla að gá hvort ég er með eitthvað að setja á það eitthvað hæst sem ég get gert. Ég er ennþá í að lóta, sko. Já, ég líka. Ekki. Æ, ég er komin inn á. Ég er með besta töluna þarna, það er bara henni. Og besta netið. Greinlega betra að fara í Ég er Escape alltaf bara með geðveikt net frá Tengir, EHF. Ingi? Já. Erst þú með okkur, eða? Sælir. Hvað meinarðu? Þú veist í Escape. Sælir. Hvar fóru þið? Hæ? Veitu, Gunnar, hver er þú? Ekki svo mikið sko. Eru þið í mission, eða? Nei, við fórum í free play sem því það að við vorum 4 að searcha til server. Þú varst bara 1 að searcha. Já, ok, join að gefa mig bara. Gunnar, Gunnar. Sælir, það var bara einn. Hvað er bíla, svona, umbóðið? Þú voru að kaupa bíla á símanum þínum. Ok, hvernig ger ég það? Ítir upp á þarna lyklaborðinu og fer inn á internetið. Það er fullu server. Þú getur líka að skrolla. Ok, svo hvað? Og
svo bara travel and transport og Toyota fara inn í Altar, hvað þýðir það? Legendary Motorsport eða eitthvað þannig. Ég er til í mótorhjól. Já, það er komið sem vel. Já, Ef þú keyptir þarna criminal, já, sorry. Nei, ég á bara ekki nóg, ég á $20,000. Já, ok. En ef þú væri búinn að kaupa þarna criminal pakkan þarna, þá getur þú fengið fullt af ókeypis bílum. Þú getur líka fengið ókeypis bíl, held ég, inn á Legendary, svona LG bíl. Hann er ókeypis. Já, það fyrir ná Legendary Motorsport. Já, ég er að ná í hann. Já. En þú þarfst samt örugglega að hafa apartment fyrir það. Order. Já, ég þarf að eiga bílskur. Hvað kaupir maður bílskur eftir? Á símanum, þú ferð inn í... Hvað er ég komin út í? Money and Services og... Hvað er það þarna? Ég manna það ekki. Money and Services? Nei, já, Money and Services og... Eitt af þessu hérna. Ég held að það er... Shit, ég manna ekki. Fuck, gekk í þú. Já, hérna. Já, meinar, 1,3 mil. Það er allt bara á milljón. Já, nei sko, ég held að geta keypt, Getið þið joina serverinu minna því að ykkar fullur það? Já. Veitu Gunnar, hvað er með mikið af pening? Ég er með... Hver fokkanum sér maður það? Ítur að escape. Þú getur séð það upp í hægra horni eða ert inn á þarna heimasíðunni. Já, ok, betur það. Eða bara ít að pása eða eitthvað. 27.000. 27.000, þú getur keypt hérna bílskur eða eitthvað þannig, pláss fyrir 2 bíla á 25. Ok, ég ætla samt að joina Inga. Já. Hvernig gerum maður það eftir? Friends, ítir á Inga og join. Ég er að komast inn í leik sko, þannig að... Já, ok. Ertu að koma til okkar eða? Nei. Ég er að komast inn í annan leik skilur, þannig að ég er komin inn núna í serverinn. Já. Hvernig joina þið? Ítur á home. Já, ég get ekki joina þið. Já, stendur bara svona toggle mute og eitthvað. Reyndu kannski að invite okkur eða eitthvað. Má sjá. Já, það er hægt, ég veit ekki. Langt síðan ég spilaði annan leik. Nei, býtu, hann er í sessioninu okkar. Já, ég er greinlega í ykkar. Já, hann er í okkar. Oh my god. Hérna, hann er þarna. Það ætla ég að kaupa bílskur. Já. Ég kemur til 2 mínútur. Já. Ég er svo svungur. Hver er svo alvöru krimmi í þessum... Ég veit ekki hvað. Bessunar Luxus, number 1 set. Hvar ertu? Fuck man! Ég er að reyna bílskur. Low end. Low to high. Hvar ertu? Ég get tvekja bíla. Ég er að kaupa með bílskur. Hvar? Ég er að stöða það, hvað er eiginlega? Nei, en ekki að bílskur þarna. Bíl það er hér, eða? Það er bara rétt hjá mér. Sko ég á... Það er að aðeins mér pening á henni kaupið. Hvað ert þú? Akkur sé ég ekki peningin minn. Hvað er að gerast? Akkur er það að öskra? Herru. Hvað er... Hérna. Ég gera gott jobb. Jú. Já, hvað er? Bíl minn. Það er ykkur inn í bílnum. Já. Ég held þig bara. Búin að fjóða bílskur eða? Nei, ég ætla að safna smá meira og getið valið betri. Okkur sé ekki hvað peningur minn er.
Þú getur ítt á seta held ég. Líka bara inn í leiknum. Já, þarna, já. Ok, 28k. Já. 26 milljónir. Herru, nei. 26 milljónir. Nei, ég er að fara inn í eitthvað random. Joinaður ekkert gauð eða? Já, ég held að ég var að búa það til. Það kom joblist. Já. Ég ætla að fara að apartmentinu mínu og gott að ég er með þetta. Hvar sér maður, þú veist, svona apartments sem eru laus? Þú fer bara á síma en þú getur fengið hvað sem er sko. Hvernig beila ég úr þessu? Hvernig íti á síma minn? Þú ítir á hana R Þú og getur skrollað. Já. Ítir skrolltaka með það, svo scrollar í staðinn fyrir að vera R og taka. Þannig ég verð að gera þetta jobb með þér. Það skulum hafa það. Hvað meina, ég get ekkert skrollað? Ít á R og upp. R og upp? Nei, hana... Íttu á skrollið. Já, ég held að vera að tala um bara að skrolla, skilur. Og svo bara ferð inn á þarna bláa shitið þarna neðst. Internet. Já. Og money and services. Og svo Dynasty 8 eða eitthvað. Þarna, já. Dynasty 8 Executive Reality. Svo bara view property listings. Og þá bara getur við tjekka þar. Þú getur skoða hvað það er og eitthvað. Nennir að vera með bílskuld í raskati. Já, akkurat. Þú getur líka valið, þú veist, high to low. Já. Price annars. Já, ég á bara efna á okkur sko hræðilegum bílskulum. Geta margir átt sama húsi, eða? Já. Herri, það var að koma matur mín, kemur smá. Já. Er maður með endalausar byssukúlur eða? Nei, þú ert að fara að kaupa í byssubúðinni. Það kostar ekkert mikið sko. Corporate shit. Vonda upp í haus. Ég er ekki með Sælir. Ég er on fire með þessa deglu sko. Ég dó. Ok, ég tek þetta tilbaka. Out of lives. Eitt líf. Ég er til að hafa betri byssu. Skammast. Það reynda að fara í þarna, þegar leikurinn er búinn, fara í byssubúðina. Þarna, og skoða hvað þú getur fengið. Held samt þú getur ekki fengið það mikið af því þú ert bara í level 5 eða eitthvað. Já. Ég ætla að keyra Lester hérna, ég ætla að gá hvort hann er með einhverja vinnu fyrir mig. Verðum að halda um þess. Yes. Já. Gaddóm allir. Ég ætla ekki að gera mission með það. Stæði við hitt. Getur maður ekki lífað?
Jú, einhvern veginn, held ég. Is this for Ekki alveg real? einhvern veginn. Ég tók pásu og joina bara friends eða eitthvað. Heyrðu, þetta er bara Oj, sessu. Hvað er það svona? Hæst, er ég með eitthvað hæst? Ertu með hæst? Það stendur eitthvað svona blátt háðinn á mappinu mínu, það sem það stendur hæst, ég ætla að tjekka á því. Ok. Ég þarf að fara í byssubúð. Já. Hvernig fokkar mig vel með byssu? Ná. Hvað er þetta? Þetta er jó. Ég veit að þetta bara var ógeðslega skrítið. Þetta Ég var að kaupa eitthvað facility þetta sem Lester sagði mér að kaupa. Nice. Hann segir að ég get farið þangað og starta hæst eða eitthvað þannig. Hvernig skiptir maður stöðu aftur? Skiptir stöðu í... Bíl? Heldur kúin, er það ekki það sem heitir? Já, ok. Ég má gleyma íslenskunni, ég er í Danmörku sko. Já, það heitir kú. Já, það er kú. Kallinni komið mat og allt maður. Ég held ég sé með hæstingi. Ok, nice. Hvað ertu að borða? Kjúkling. Ná, chill. Hvernig komast hérna niður? Það var ekki svona. Getur maður ekki claima bíl eða selt hann eða eitthvað, var það ekki hægt? Jú, þú verður að fara í svona, eitthvað svona hús eða eitthvað, ég man ekki hvað var. Þú hefði ekki farið í Los Santos, þar sem þú ert að dumpa bíliðinn. Já. Stundum getur þú selt hann. Já, ok. Það er eftir hvort hverjum vill fá hann. En hvernig er það? Getur maður bara... Getur allir átt sama húsi eða? Já. Þetta er byssur dýrar maður. Gef mér eitthvað good shit svo. Það var alltaf, ég veit það ekki. Shit, hvað er gott maður? Ingi. Já. Ég er búinn að hlusta á hana Finni Grandi lagi hana sem það var búinn lagi daginn. Ég er búinn að hlusta á það. Hvað er bili? Skemmtilegt það er gott lag sko. Ég man ekki hvernig maður vilja byssur. Hvernig velur maður byssur? Scrollar, já. Já, eða held pappinni. Þurfum við að kaupa byssur fyrir hæstið eða? Já. Fuck, það er enda að þurfa að shifta til að hlaupa hratt. Já. Það líka labbar svo ekstra hægt sko.
Einhver kona að gefa mér eitthvað túrhás og facility sem ég var að kaupa maður. Ég eitti fucking 4 millur í þetta. Hvað? Með facility. Ertu mega hæst eða? Já, ég er að fara að checka sko, það er einhver kona að gefa mér svona sýningu, hvernig maður, eða Hvað heitir einn game? Hæ? Hvað heitir einn game áður? Pablo. Maður sjá þetta facility, hvað er þetta? Þetta er svona í hægra horni eiginlega. Ég veit ekki hvort þú sér mig á mappinu. Ég er ekki með ykkur eða það? Jú. Nei, þú ert ekki með mig held ég. Þú ert í öðru þá. Hvað er þú? Ég sé Ísak Haga 07. Við og Gunnar erum saman, sko. Eru þið sama? Já. Ertu viss? Ég sé þið ekki. Gæti verið að þið sjáum mig ekki að ég er niður í þessu facility. Hvar sérðu þið? Nei, engi. Kíktu. Tjekka hvort þú sjáum mig. Ég var að horfa á þig, sko. Ég er að horfa á þig núna, sko. Hvað er þú að maður? Já, verður stopp, ég ætla að koma til þín. Svona maður. Jú, við erum í sama. Það er þetta sem líka á mér, Ísak Haga 07. Ég get selt á hérna 1300. Það er ykkur, ég seldi það. Ertu kjörn, Gunnar, eða? Já, ég var að selja bíl. Í stað. Þú hefur selt bílinn sem þú ert á? Já. Græðir maður ekki fokkin mikið á því, eða? 1300 dólarar. Það er eftir í hvernig bíl. Það er að vera kjörn. Já, það er fokkin hreyfa. Svilið bílar, það er. Give me that card, bitch. Ekki hérna. Hvað er þú, eða? Varstu að taka bláan á hvítan bíl, eða? Nei. Nei, þessi gæði. Ég sé þig ekki á mappinu, sko. Jú, ok, ég sé það maður. Mamma, ég sé þig. Ok, hvernig selur bílinn? Hérna inni. Ha? Hérna. Hvað gerir þið? Ég get ekki selt hennan til dæmis. Hvernig eignast ég hennar bíl? Nei, ég þarf að vera með... Það er bara að kaupa bíla til að eiga það, sko, held ég. Já, true. Ég hata að maður er að kaupa eitthvað nýtt shit. Það er alltaf einhver maður eða kona að segja manni frá þessu í svona 5 mínútur. En af hverju gæti ég ekki selt þess annar bíl? Það er ekki það að selja alla bíla, sko. Herre, við erum að fara í eitthvað mission. Já. Ertu með eitthvað hella hæst? Sko, ég er að reyna að gáta að ég er með þetta hæst hérna, en Lester er bara að tala ógeðslega mikið. Tala ógeðslega mikið? Hvað meina? Já, ég fór inn í planningunum mitt. Skilur. Ég fann á flugvöllin. Hvað eru við margir? Það eru við 3 eða 4? Þetta er 4. Já, ok. Svo er líka Ingi, þú ert með... Það stendur LG á mappinu þínu. Það er svona mission, það er alveg frekar gaman, sko. Það er svona 2 gengi og þarna... Og svo maður að fara á eitthvað að drepa eitthvað fólkið og svona starta svona gang war og svo í endanum maður að drepa fullt af fólki. Ég held maður að fara alveg ágætan pinning úr því, þú veist, þannig með að við erum að byrja. Nice. Það er svona Lamar mission. Það taka það núna? Yes. Það byrði ekki. Ég kemst inn strax af því að Lester er bara að tala þetta. Það er ég. En tekur maður waypointið af mappinu á þess að fara í mappið? Þetta er ekki það.
Nei, ég testaði fyrsti takkin sem ég testaði, hvað heldur það hafi verið? P. F? Nei, ég ítt á F, ég var bara eitthvað virkaði það. Shit, hvað er hinn? Ég hoppaði bara á bílnum á fullir ferð, sko. Ég var ekki að ætla að sé F, veist. Ég vissi hvað gerði. Ég ætla að prófa það. Ég mættur á flugvöllinn, sko. Það er eitthvað þyrlið þarna. Þú ekki taka þetta mission með mér, eða? Jú, ég ætlaði að koma á þyrlu. Það er hægt að vera 4 í þessu mission, sko. Akkur er eitthvað flugvöllur, eða? Er það svo lágu level, eða? Nei, það er svo Það er komast að taka það, sko. Ég átti fullt af flugvöllum, sko. Hvernig spilaður síðast, skilja það? Ég manna það ekki. Bara svona, ég spilaði hann svona í ár þegar hann kom út. Svo bara hefði ég... Já, svo ég vil ekki verið hann. Ég átti sko fullt af flugvöllum, manni. Í online? Ég átti attack helikopter og eitthvað. Og ég átti tank líka. Þannig að einhver fokkaði í mér, það var bara, hey, what's up, bitch? Ég get startað hæst hérna, en þetta er eitthvað flókið, þannig að byrjum að gera þarna Lamar missionið. Já, ég var komin í það. No offense, man. I ain't talking about you. I ain't talking about you. That's a fucked up metaphor, man. Come on in here, man. Point is, man, your boy LD is about to become king LD. Þetta er Lamar mission, sko. Old school OG, new wave, big dog, sneaky motherfucking king of the castle OG. That's who you look at. Mér ég til í þetta helviti. You one of the nights of my round table. A serious night. And this here, this is some motherfucking shit, man. Only in this version, Dragon Drive a low rider. That's this. We about to peel his bitch ass for it. And you know what? He ain't even no dragon. He's a bitch. And we gonna spin his beak so fast he won't even know what hit him. You feel me? Damn, I should write these metaphors down. You boy a straight poet. Hey, you know my boy Benny? That's my boy Benny, man. He does the best work. Benny, what's happening, pimp? That boy go hard. Hey, look, man, if you like that old school shit, that real shit, and not that new school plastic bullshit, you know I'm talking about that Los Santos classic shit, man. The most beautiful work you've ever seen, and that's why you like me. Because I'm just like that. Classical, beautiful, and imperial as a motherfucker. Man, I'm kind of lyrical, dude. Like Caesar, a writer and a fighter. Talking all this old school shit, look, the whole move relies on the fact that the ballers and the vagos got a whole lot of OGs that care way too much about flossing they lowriders than they do about paying homage and secret respect to yours truly, you feel me? So we gonna show them bitch ass niggas the error they way. We gonna slowly and methodically punk motherfucker. I mean, who don't love a lowrider? We all love lowriders, but personally, I love me more. So with that being said, we gonna confuse the fuck out they ass. And assuming that you confused right now might mean we on the right track. Whatever, come on, just get moving. Look, need a serious thinking to me, man. I know you can't think that fast. You're just smoking Sherman turned my brain to a Pentagon computer. Check this out, you're gonna need some of your friends. You know I love you, but you're gonna need some of your friends. Ég var með körfuboltaleik á föstudagen sem var og við töpuðum 6-21. Já, í skólanum. Hvað er það að spila langa leiki þá? Við varum bara að spila svona 15 mínútur. Það er svona vanlegt í NBA, skilur. Já, ok. 15 mínútur 1 kortur eða? Já, 1 kortur, skilur. Og svo er það, skilur, á skipta mann, skilur. Já, skilur, já. Þegar ég spilaði eitthvað leik, þá voru 4 korters, 10 mínútur. Æ, það er einhver annar host, sko. Já, veitu... Æ, ég kvittaði. Já, ok. Ég gleyma ekki hægt að setja þessu missioni án þess að fá annað fólk inn í þetta. Skilur, við töpum út af því það var 2 í skilur, heila... hvað ég segja, heila bekknum mínum. Eða, ekki bekknum mínum, en öðrum bekk, skilur, sem... það var 2 í þessum bekk sem spilaði körfubolta, skilur. Það var enginn bekknum mínum sem spilaði. Hvar eru þið, boys? Gunnar, hvar ertu?
Ég var að finna flotta bíla. Ég er á Rich Neighborhood. Ég er að reyna að muna hvernig maður startar svona mission án þess að random fólk joina maður. Reynum bara allir að fara inn á sama tíma, eða ég get Ég er bara að slátra einhverjum gæja. Svo gott. Sko. Sjáðu, og þarna, er ekki hægt að gera þetta á private, það var inn í þessu. Nei. Man. Jú, það kemur invited. Já, en það eru einhverju random gæjar þarna líka. Já, hvernig getur þeir invite þá? Ég veit það ekki. Það stendur þarna invite players, en það eru 3 inni, þú og 2 aðrir. Þannig að... Það vildi ekki bara koma hingað? Jú, þið eru leiðinni. Kemur móti hólinu mínu. Það er skaldist best. Já, við erum að reyna að komast inn í mission. Já. Ég er líka með eitthvað gult S hérna, ég veit samt ekki hvað það er. Og ég er með Lamar Mission nr. 2. En hún er svolítið erfið, sko. Þetta er eitthvað, það mátti ekki vera bustar á löggunni, þá ertu bara búinn að tapa. Frekar erfið, sko, því það eru svona 1000 löggur. Hvað er þetta? Sérðu mig ekki í fljóða þarna? Ég er að gera Hunt the Beast eitthvað, hvað er það? Hunt the Beast? Já, þið séu koma fljúandi. Ég var að reyna að bussa inn í eitthvað hús. Hvað er þið? Það sem að Jimmy er. Ég er hjá Inga. Aðeins fyrir neðan. Jimmy er? Bara að horfa beint niður á mappinu, já. Get ég ekki séð friends? Hvað þeir eru á mappinu? Jú. Efst uppi þarna, nei næst efst uppi. Ítur á það. Það er bara góða players. Já, það kemur Gunnar. Ég finn þið ekki, sko, koma. Og ég er að koma. Ég á sko að hóta einhverju gang. Þeir miðið á mig og segja bara hvað ætlar að gera. Ég fór aftur inn í bílinn. Ég keyrði hliðina þessu stóði, ég fór út úr bílum. Þeir tók allir upp byssu. Þetta var alveg, þú veist, alveg gæðir. Ok, ég ætla að reyna að fara inn í missioni hjá mér. Ég ætla að gá hvað er hægt að vera margir í. Hvort ég næ að komast inn á mig. Ég er að koma. Lítið samt að vera leið til að gera þetta private, svo að fólk kemur það. Hvað er þetta? Er ekkert að búa þetta? Herru, ég er komin inn, farðu inn. Hvert er komin inn? Labbaðu inn í þetta. Já, ég er labbað inn í þetta. Þú veist, ég er búinn að labba inn í þetta. Ertu að hlusta á söguna núna? Já. Já, ok. Þú bara, ég vil hlusta á söguna. Þú farið svo út. Það ekki, já. Það er gott lag. Hvað sér þú invite? Ertu aleinn? Hver ég ætla að joina þig, Ingi? Það ég er aleinn núna, sko. Fór ég á snemma inn, eða? Nei, þú bara, ef þú ert ekki búinn að fara í þetta áður, þá þarf það að horfa alltaf á þetta fokkið vídeo, sko. Reyndi að joina Inga ef þú nærði. Ég er á leiðinni inn. Já, ég er kominn. Nice. Æ, koma, maður ekki að segja þetta. Hvað er þetta góða matur, maður? Já, það er ekki að skilja.
Ég ætla að purchase allt ammo og heavy armor. Hvað fáið mikið fyrir það? Ég man að ég held maður að fara eitthvað, veist, 10-20k eða eitthvað. Þetta er ekkert svona langt mission, þannig að maður fara heldur ekkert allt of mikið, sko. Á ég að byrja bara með pistól eða? Já. Gott að hafa eitthvað sem skýtur hratt, sko, af því að við erum að fara að gefa fólk, sko. Það er eitthvað random gæði hérna. Já, henda okkur út eða? Ég sagði hendum okkur út og þegar Gunnar er búinn að horfa á vídeo þá fyrir allir inn á sama tíma. Var eitthvað random gæði að joina? Þú getur kickað henn, sko. Já, þú ert host. Hvernig? Reyndu að íta á þá, kannski Það er kemur ekki eitthvað klikk eða eitthvað. Nei, ég get það ekki. Af því að þú... Nei, býtu, ekki... Þarna... Þú getur farið inn í... Held ég... Býttu tilbaka. Hvernig er það sem að gera það? Nei. Það á að vera svona leið þar sem maður getur séð þarna... Confirmaði bara settings. Confirmaði settings. Nei, þá byrjar þetta. Er hann fór? Nei. Hann fór. Ok, let's go. Ok, ég kom inn. Já. Og það eru tveir í hverju bíli, ég var að segja Ingi og Gunnar til saman og ég skal fara með sem random gæja. Ok, ég til. Starta þessu. Sjá. Já, matchmaking. Close to open. Ok, ef ég myndi fara inn í þetta og var í hostinn, þá myndi ég fara strax í confirm og þá myndi ég geta gert closed. Skilurðu? Ítta play. Og svo myndur þú fara inn í view joint players og kickað fólki, skilurðu? View joint players info. Ítta bara play? Ég held það, þá getur þú, ég held að það getur kickað fólki henni. Ok. Æ, fuck. Hvað? Akkur hýttir ekki að play? Ég er búinn að þið. Bara launching session. Ég skal joina, farið, hérna Gunnar, farið á Purple. Þetta er þetta svona hella 90s föt, nei svona 80s gangstaföt. Líður eins og þessi membraða NWA, sko. Það sé eftir það. Við veitum það ekki. Þetta er líka rjóðtarðir. Er þið búin að... Ingi, þú var ít og ready, sko. Þetta byrja núna. Yeah, what's cracking, y'all? Man, I'm so glad you guys can make it. You know I love y'all, Hefur right? þið eins? Hey, check this out, though. Is you down? Hann var að kostja mig, ég sveit. Hann var með eitthvað Sér þú að hjá mér Inga var fyrst þeir. Ég veit ekki hver ég er, sko. Right some wrongs and to Varstu ekki að change velja föt history. og eitthvað? Two of y'all gonna go out on your Vago shit and you gonna go spray some. Ég held að ég var í svörtu. And the two of y'all gonna go out on your baller shit. Þetta er miklu líkar af mér heldur en Steppa nokk tíma. And you know we about to kick off some pretty major beef in the city right now. You know I love beef, nigga. I'm telling you, I'm a beefitarian, nigga. I love that shit. Get sko held ég skamnaði náttúrulega þetta á Rockstar. Ég veit það ekki. Nei, þetta er miklu líkar Stefán, hvað meinar þú? That's gonna be a tall, handsome motherfucker by the name of me on movie. Hey, come here, man. Let me show you these hot ass whips I got for y'all. We got y'all smoking fools in luxury. They ain't have nothing like that. Check it out. You two, y'all gonna get on your baller's tip. Go find some Vagos and smoke their ass in the Erum við í sama liði, eða? Ég og Gunnar. Yeah, boy, look at that fly ass motherfucker. That's all engine. You can smoke some fools and Við get tökum on. hennan Purple. You feel me? Handle your business. Svo þeir eru Purple, þannig að þeir eru að fara að skjóta I want you on your Vagos tip, right? And go straight down there to Covenant Ave in this Buccaneer right here. This motherfucker right here got plenty of get up. Smoke them fools and get... Já. Og við erum að fara að skjóta fjólubláa. Þannig að þeir halda að gaulir eru að reyna að gera eitthvað.
Kind of feel like Yeah, a it's killing. gang-banging ass cult leader, like Jim Jones minus the fruit punch. Kill them fools, my son. Handle that shit. Love y'all niggas. Handle that shit. Nice. Það er gaman að heyra söguna, sko. Já, ég er sammála, sko. Það skilur af hverju, Það er skemmtilega þegar maður allir í einu að horfa á söguna. Já. Kíka på GTA kostar. Sko, ég er bara með 12 rounds í pistol, sko. Eitt er ekkert ammo. Þessir bílar eru svo sleitir. Þú þarft eiginlega að skjóta Gunnar, sko. Já, ég er með byssu líka, sko. Já, ég er með 12 rounds. Ég er með 600. Kom einhver moddar inn í leikinn minn, gaf mér óendanlega svona skot og byssur. Það var frekar næs. Smá svindl. Til? Já. Skjóta það. Já. Ég er að hætta alla, sko. Já, 4 skot eftir, sko. Svo kæristinn hans líka. Sér, gæðin sem er hlaupa hérna, volta byssin. Hanna. Það er sjúkt aim, sko. Já, 4 skot eftir, sko. Hvernig skýt ég þessu? Já. Það var ég. Leið mér að detonata það á næst. Ok, ekki skjóta það. Hvað áttu mörg þannig? Það er 3. Já, ok, ég keyri upp það og þú dettur þetta. Passa að sprengi ekki þegar við erum alveg upp við bílinn. Það er hann að bíl. Ég þarf að detonata bílinn, tilbúin að það. Já. Tók samt einn hérna, sprinda þá. Sprindi. Fucking bad bitch. Yes, go! Ég steindraf hinn að það hægra með henni í sætinu, sko. Eira með, sko, hauskupun á húttinu. Haldið henni X og lítið á shift og control og þá getið þið svona hoppað í svona lowrider bílum, skiljið. Svona hoppað í svona lowrider. Ég næði ekki að hoppa með, hvað? X, haltu X inni. Haldið henni X og lítið á shift, svona... Ég ræði. Sæði? Já, hann var það. Shit stain. Það sleppa shit, það sleppa X. Nei, bara þú eru alltaf að halda henni X, sko. Það með að gera það. Let's go. Já, ok, þetta. Hver, detonata það áttur. Ég ætla að vera upp. Við erum sko ekki búnir, sko. Nú erum Ég við að fara á... ætla að vera lár. Já. Við erum að fara á flugvöllin núna, sko, að skjóta fleiri gauðra. Þetta er svona erfiðast partið. Nei, vá. Ég var bara, hvert þetta að fara? Við erum í missioni, Icecold. Is best. Sjáðu hérna. Þú verður að passa okkur svona, sko. Þetta er ekki joke. This ain't joke. Já, það er fucking gaurur að fara að skjóta gaurur. Við erum... Springdu! Ingi! Kastaði meira! Ég draf sjálf á mig. Já, við Erum við með 1 líf? Við erum með 1 team life, sko. Guður, þessi gaurur er að stinga á frá mér. Nei, þú fekkst lífið, Ingi. Fokka þér. Eða hvað? Við fengum samt... Nei, ég... 1700. Mission failed. Pappa fekk við 1700. Æ, ég vissi samt ekki að maður væri bara með 1 líf, sko. Ég held að maður Ekki heldur, væri með 2. Já, það er Restart. Getum við farið aftur, ef við restartum, fyrir við beint inn í þetta? Já, ég held að. Ég ætla bara að page up á lyklaborðinu.
Það er því að ég var til að kaupa rounds, sko. Það veist, ef ég fer núna í missionið. En ertu ekki með fleiri byssur? Ertu bara með eina byssu? Ég er bara með eina byssu, sko. Eina byssu? Varst tæpar hann eitthvað, sko? Ég ekki eftir niður. Já, eru bara hér? Já. Já, ok. Það er svona síðast checkpointi. Viltu að ég keyri gegnum skítur eða? Þú að skipta byssu. Ég er ekki með hérna. Ég ætla að byrja að hedda. Svo headshot. Jú. Hér. Þessi guður er bara að keyra yfir alltaf, sko. Það er ekki margir eftir, sko. Ég ætla að reyna að taka hennan lowrider hérna. Það er mjög hverja. Sprengt hann. Það er ekki verið nálægt, skilur. Við verðum bara að ná að komast í þenni. Það sprengir aftur. Nei, byrð. Hvað er baka okkur þá? Já, ég er bara að keyra. Veitu? Það er ekki þær. Leð mér að kasta sprengju á. Nei! Fuck, Gunnar! Gunnar! Tók hann. Hvað inn? Já, býta aðeins. Þú ekki bara skríða inn í bílum minn eða? Veit eitthvað styttilega en það, sko. Ég er ekki með neina byssu eftir, by the way. Þú ert að fara í þess átt? Já, ok. Careful! Ég er með sig komin. Já, erum við bara að reyna að komast frá þeim? Við erum ekkert að reyna að dreipa það. Nei. Það er margir sem gengir, sko. Hitt hana. Ég svo ekki hvað skil. Hann beigir ekki neitt þessu bíl, sko. Hvað fá við mikið? Ég er búinn að gleyma hvað maður fær mikið í þessu missioni, sko. Ég meina alltaf hana 15 cars, man. What kind of fools Yeah. go out and pull some murders in cars like that? Fools that know they working for the next big man. Frankie G gon' be laughing like a motherfucker when they find out this high intense gangster shit we done kicked off. We out here gang banging like it's 91. Niggas getting laid down left and right. Streets covered with blood. And in the end, the only one that survive is the lying sneaky motherfucker. And guess what? I plan on being that lying sneaky motherfucker. That's leadership. I'm like a gangbang guru teaching you niggas the essentials to laying niggas down. You feel me? Hey, now go get you some rest, man. As a matter of fact, when you finish laying down, why don't you get you a nice little outfit for my coronation? Cause we going places, people. Hey, go in there and check out that boy Benny. The boy's a magician. Jæja, hvað fáum við mikið? Koma svo. 9K. Shit. 1,4 mils. Ha? Ég sagði 1,4 mils eða eitthvað. 9K? Ég er með 20 millur hérna. Já, ég tala íslenskum. Já. Fyrir þetta jobb. Já, ekki. Nei, þetta er svona 1,4. Hvað sagði ég? 10 mils. Nei.
Ég sagði við varum með 1,4 og hann sagði hann var með 10 mil. Ok, ég held að það 10 mils. Já, Gunnar, þú verður að gera annað svona TikTok þar sem þú ert að fara að fólki með þarna vaselín og þarna það ekki í hendina á þeim. Hann með fullt af öðrum svona stóti sem að hann að horfa að posta, sko. Já, það verður að posta, sko. Hann ætla að vera fætt á TikTok, sko. Já, ég er bara að færa posta því. Næstu með 5k followers. Nice. Vel gert. Kallinn er að Kemur breyka. bremsar. 5k eftir smá. Já, Sko, ef maður segist spila GTA þá hefur maður spila loading screen. Many can do this on any old car. I only work on select makes and models, but the work speaks for itself. I'm always looking to expand, but this is where we're at for now. First step's getting it ready. Give you the basic build, and everything else can go on top. Can't do any of the other work without that rebuild. After that, it's whatever you like. Interior, exterior, popping the hood, working the engine, hydros, of course, opening the trunk, cleaning it out. You'll have a lowrider in no time. Sound good? Get it right from the list and come on back. We'll fix them too, but it's expensive. You don't want to get in no fender bender. Hvernig náðu hann að reykja sígarettum á þessu? Viltu nettir? Það er bara eins og sé á leiðinni, sko. Aldrei reykja fyrir framan mig. Aldrei. Ok, ekki fyrirgefðu. Engi aldrei. Ekki please. Ef ég fyrir þessu átt, þá kannski sér hann mig ekki. Hann sér mig ekki fyrir þessu átt. Ég ætla að kaupa mér bílastæði. Já. Halló, hlauptu? Aldrei. Það er bara að skjóta í handfight. Ha? Ef kemur nær, það er þið. Ætti. Ef kemur nær. Nei, fyrir maður að gera eitthvað mission. Aldrei koma nær. Hvað hlýði hann á mér aftur? Segðu S á mér. Þegið. Ég drep þig. Flottur. Flottar sem ég gerði þarna. Kastaði það. Ég get mætt beinu með að draga pening. Dóstu það? Nei, þú drafst sjálf að þig. Já, ég held að ég myndi ná þér líka, sko. Þú varst með bomb hliðina þér, sko. Ég veit, ég ætlaði að gera bæði, skilur. Eru þið búin að fara í kasínó eða að reyna að verta smá og spinna á wheel? Já, fyrir mig það. Hvað er það? Það er svona í merki? Já. Ég sé ekki merki, sko. Jú, ef þið eru í sama bíl, þá ættir að sjá það. Já. Ég er búin að merkja. Ég sé það ekki, sko. Jú, fjólblá línan. Það kemur ekki fjólblá línan mér. Jú. Nei! Hvar er það, segir þið? Það er aðeins lengur upp til hægri, svona uppi. Það er svona demantalógó eiginlega. Undir þessu appelsínugula. Farðu í kasínu bara að hægra meginn. Ok, nice. Velur bara að hægra meginn, þá ferðu bara í kasínu. Já, ég sá það ekki. Þau getið þarna spin the wheel og kannski unnið smá pening eða eitthvað. Eða bíl. Það er hægt að vinna bíl. Samt ekki leimið maður á ekki bílskur því ég held að maður missa ekki. What? Það var tank að drafa þér. Og ég bara veist það. Svo ekki segja sko. Hverjum var að taka náttúrulega Engman Jude og fokka honum upp, sko. Það er mjög kassa, kasínu. Fara í kasínu og betta bara fullt af séti. Já, Nei, flottu bíl sem er búinn að... Gæri, þessi gæi er bara tank að drepa mann, sko. Það er drill ykkur í burtu, sko. Pikkaði mig bara ekki að lengja þig, sko.
En ekki þessi tank sé að koma sko. Ég farin í kasínó. Ég að peka þau. Já, ég tók bíl bara. Hann að koma til þín. Hann aða mér. Ja, þetta einhverja hjá okkur? Nei. Holy shit! Ah! Holy fuck! Hann að kókunar. Ég er að reyna að fá ekki sleppa. Hann með allt upp í tank, sko. Var hann að hvað, Skur bara að drepa ykkur eða? Já, hann bara... Drullaður út úr bílnum, sko. Og ég slapp. Held ég. Ég chill á kasínó eftir ykkur. Þegar ég kom inn í kasínó, þeir byrjaði að taka mynd af fólki. Akkurri? Bara, reynið það. Nei, það verður hent okkur út. Nei. Það má ekki vera með síma í kasínó. Jú. Bannaði kasínó. Við hefum farið í kasínó í alvörunni, sko. Já. Ef ykkur segir jú, þá var hann að ljúga. Oft verður í kasínó, sko. Nei, Manchester og eitthvað. Manchester? Já, ok. Ég fór í Vegas. Og Tenerife, það var enda shit. Ég hef aldrei prófað kasínó, ég bara farið inn í kasínós. Og Danmörku líka. Pældi að mæta svona inn í kasínó, bara inn í full dressaður þetta frá fokk ykkur með. Ég er bara ykkur military búnum. Welcome to the Diamond Casino Spa and Resort. We are finally open for business. I'm Tom Connors, Executive Director of Guest Services. Unfortunately, as Vincent mentioned, we are a membership-only establishment as far as our facilities are concerned. Regulations. For now, membership dues are very reasonable and purchasable at reception or on our website, if that's more your thing. Ah, champagne. I'll take those. Let me show you. Þeir sem búa þeir halda þetta sé eins og að búa í Reykjavík, sko. Miss Baker, I'd like you to meet a prospective member. This is Miss Agatha Baker, our general manager. Thank you, Tom. Good to meet you. Enjoy your time with Já, us. Ingi þarf að Tom, hlusta you're á gonna Getur við reynd að stela þessum bíl, eða? Er það ekkert, eða? Ert þú ekki líka að hlusta á þetta, Gunnar? Jú. I should hope not. But let's talk another time. Ég er bara full arma sútaður inn í kasínó. Erfitt að ræna kasínó, eða? Já, það frekar erfitt, sko. Ég bara, það heldur ekkert hægt að gera það strax, sko. Hæst sem að fara að plana gett mikið eitthvað. Ég reyndi það með vinnum mínum og Við erum að fara að ná því að einhvern tíma, sko. Eitt sem ég mælu með að gera hérna í kasínóinu er að fara þarna borða þarna með tölunum og maður ekki hvað það heitir. Bætta fullt af pening þar. And that concludes our tour. If you're interested, all the details are up on the website. It really is a wonderful place to relax and entertain. I hope to see you again soon. You know where to find me. You know where to find me. Þessi wingman eitthvað gauri bara að drepa alla. Þetta er eitthvað beast, sko. Ég synga hérna. Blessaður. Blessaður. Hvað er hérna? Þú getur svona spinnað þarna þessu úli þarna. Þessu þetta er það? Já. Herri, ég er að koma. Hvernig? Ítir á E eða eitthvað hannig? Hvað er þið? Ég get ekki ítið neitt, sko. Ekki? Hvað? Standard members and guest servers. These servers you use the wallet servers. Please don't be members of the Herri, já. Þú getur ekki ítt á E? Eða lað bara að þessu? Ég er member. Nei. Getur það ekki spinnað það?
Nei? Getur þú? Ég get það, sjáðu. Fyrir hvað mikið? Fyrir ókeypis. Maður fær einu svona á dag, bara ókeypis. Þetta bara ókeypis og það er alltaf að vinna peningina. Ég vann 30k, það var samt ekki. Sko ég hef ekkert fyrir 30k að gera það. This feature is not available for you. Okay. No. Chips can be, ekki fara í póker eða blackjack? Já, komið hérna og þið verður að gefa henni smá pening til að fá smá pening tilbaka. Hvar? Hérna. Þið verður að fá svona casino chips til að spila með. Make sense. Þið bara velja hvað þið viljið fá mikið. Það hæsta sem er að taka út í einu er 20k held ég. Casino, Stefán, þú þekkir þetta? Nei, accurate chips. Já, þetta acquired chips. En hvað er trade-in chips? Það var bara svona... Það farið pening tilbaka? Já, það farið peningin tilbaka. Ok. Ég tók $10 út. Já. Í chips. We going bigger. Go home, boys. Þetta. Ég var bara 6.000 þetta chips. Það er bara með 6.000? Nei, það. Já, ok, ég ætti ekki öllu. Herri. Hvað gerir ég? Herri, ekki horfa mig. Það er best að nota þarna... Hvað er eitt chips mikið? Taktu bara út 5 og 10 eitthvað. 50 chips er eins og $50. Þetta er bara það sem þú gefur, færðu tilbaka. Það er hægri og vinstri. Já, notaðu hægri og vinstri taka. Það er sko. Herri, 5.000 á mig. Just a moment. Ok, svo bara enter. Ingi. Svona, það er bara komið núna. Jók, ég gerði það svona... Ég gerði það tvisvar. Já, það er alltaf að þú getur fengið peninginn tilbaka, sko. Ingi, sé. Hvar eru þið? Þessi var að íta mér. Þessi. Hvernig bendur þú? Komið hérna... Hvernig bendur þú? Hæ? Ég lagði minn hérna. Sé hann er hana. Hvernig bendur þú? Ég veit að hann hefur verið þig. Ég er að tala með hann. Ég tala með bara þennan hérna, sem stendur hérna þér. Hvað séð það? Gaur. Ég er að segja, þessi er barnaneytur, ég er að segja það. Séð það? Þessi hérna. Þessi gæla er sæt. Ingi, heldur ég séns í þessu hérna? Akkurat þessa. Þetta er þessa hérna. Eða þessi hérna. Þessi er ekki mín típa, sko. Við erum 3 og 3, hvað segir ég? Að fara hérna. Hei, mér finnst þú sæt. Mér finnst þú sæt. Mér finnst þessi sæt. Afsakið, þekkið þú einhverjar af þessum gælum hérna fyrir þessum? Já, þú? Þú? Eitthvað af þessum gælum. Þú? Sem tala þig, fyrir ekki. Hei, þú hana sem heldur á hérna. Hei, má ég fá? Nei, gamli, er þessi bíl til sölu eða? Já, ég er að tala þig, ég er að benda þig. Ég er að tala þig. Ertu að þennan? Fyrir ekki, er þessi bíl til sölu? Gamli. Já, þetta er flottur bíl, við náum því, en þú áttu ekki þennan bíl. Þessi hérna gæla. Herra, ok, förum í rúlletinu. Komið í table games. Já, förum í að. Gerð aftur. Taktu svona hringin, það er eins og svona, veistu það, hvað segja þetta gott? Já, ok, ekki, hálfið. Kalli! Stína, veistu! Þú veist ég kemur kassu eftir. Já, ég veit, þú veist alveg ég kemur eftir. Hvað segir? Jónas, sama kvöldu við gæri eða? Þú að fara að hætta hauslusninni í bæ? Nei, ég segir svona, veit að konaði veit ekki að þig. Hvað Þú verður kannski hætt í símanum og koma að spila nokkuð kærtum sem í kjellinu. Þannig hvað er að finna mig? Ei, sælega. Það er ok, hvað er þessi karkins? Veist þú hvað karkins er? Afsakið. Er það þessi átt? Eða þarna sem ég kom? Þessi? Eða þarna sem ég kom? Nei, ok. Hvað sagðirðu? Hvað fokki sagðirðu? Þú veist ég heyrði það þú svo. Ég er á leiðinni þangað. Hvað er? Og þessi, Gamli, viltu droppa símanum? Ég heyrði það á sagðirðu. Erum við hátt enni? Segðu það aftur. Já, segðu það. Má ég hlusta?
Leif mér að hlusta. Herru, sérðu hvað hann er með þetta niðri? Gamli, leiði bara síma frá þér og kóta að spila nokkuð card games, ha? Bara okkar á milli. Þessi hvað er? Þú veist, þú þarna? Card games er þarna. Þú, card games. Þú, card games. Nei, þess ekki hellir, ertu búin að hita upp sætið eða? Sælir! Jónas, maður. Jónas! Ha? Gengur ekki. Komið í roulette, það er best. Er ekki hægt að gera eitthvað annað en að benda? Ég er farin í roulette hérna. Er þetta hérna sætið upptekið? Þetta? Má ég vera í þetta sætið? This feature is not available for you. Já. Akkur getið þið ekki gert hluti í kasínóinu? Þurftu að tala við gæðan fyrst, eða? Hvað gæðan? Sem að var að tala um okkur í byrjun. Það getur verið. Þú sjá þetta ekki? Sæl! Ég var að fara í loungeið, eða? Strákar, ég og þú og borðið það eftir. Þetta er nákvæmlega hvernig þetta er. What's up? Ef að tala þennan. Herru, ég er víst member. Ég satt þarna í gær. Herru, ok, ég fer. Ég var alltaf bara að reyna að fara aftur inn. En núna, þetta er að taka eftir minna. Ég ætla að svara, ég satt þarna. Hérna í hópninu, ég satt þar í gær. Þetta er flaskan mín! Þetta er flaskan mín! Herru, ég tapaði. Ég satt alveg nokkuð vissum að þetta glas þarna er eftir mig. Hey, ég ætla að ná í glasi bara ná í glasi. Nei, ok, allt í lagi. Herri, ég glemdi glerunum mínum, ég var, nei, ok. Ok. Verkið mitt er þarna á borðinu undir borðinu. Come on, einu sinni. Herri, sælis, benda frá sæll, gamli. Þegju, $5.000 sem þú mátt eiga þegar kemst inn. Nei, það virka ekki eins og svona. Herri, tölum við. Leif mér að tala við hann í smá. Hvað segir þið? Bara okkar á milli. Ég er að segja þér að ég var þarna áðan. Þarna inni. Þeir segja að ég mætti koma inn. Þarna bak við hurðina. Það sem allir svona flottu VIP-gestirnir eru. Þarna. Má ég fara inn? Já, þú veist alveg hvað þetta er. Ég á þetta seti. Gamli, come on! Leif mér að bara inn einu sinni. Í alvörunni, Kyle? Let's go. Má ég hvísla eira þér eitt? Nú hlustað þú mig, við erum að tala um það að ég kom þaðan. Herra, ok, fuck it. Ég var næstu að byrja að grenja í latur, sko. Hvað er kann? Við getum ekki gert neitt. Ég held ég veit okkur, sko. Ég held að það er búin að banna gambling eða eitthvað á Íslandi eða eitthvað. Ég var að lesa um þetta, sko. Þeir segja eitthvað getur verið að banna í landinu þínu að gambla. En þú því ekki, eða? Ég er í Danmörku. Þetta er einhver nýr. Hvað sér, ertu? Ég er í Danmörku. Ingi. Ertu í Danmörku? Já. Næs. Herri, ég ætla að fara þarna. Nei, anskutur. Nei, við vorum að tala við gæðan, hann er þarna ekki bak. Og hann sagði, sko, að þegar við komum þaðan sýst, þá myndum við fara í sæti þarna. Ekki hlusta á þennan gæja, hann er barnanýðingur. Ég tek, herru, gamli, hvernig? Herri, ég er að vinna hérna, ég er að gera smá check á fólki hérna. Anskutur. Sko, þessi hérna, við erum að tala um það, hann vinnur við það að puffa sófa. Ég sýnst kottinn þarna. Sko. Við erum eitthvað illa settur. Já, að sjálfna. Bara laga hann. Bara laga kottan. Það sjálfna? Já. Hei, þú. Hann ætla bara að laga kottan. Þú. Sleiktum við puttan. Við erum bara að tala um það. Ingi, farið inn. Veitu, býta þess. Ég var að preppa. Hvað eru stælar í hann? Ég skildi ekki, sko. Maður þarf að veistu það, ég er að fara að kvarta. Ég veit nákvæmlega hvernig þú lítur út, kallið minn. Já, þú. Ég var að sitja þarna, ég kvarta, ég kemst ekki inn. Ok, ég hættir þá. Gef mér 5 mínútur, ég kemst inn. Ég var næstum búinn að ná þér, þú veist nákvæmlega ég var næstum búinn að ná þér. Ég sé þið aftur, Skúli, sælir. Gamli. Gef mér sopa þessi, gamli. Gef mér sopa þessi. Þessi gæi hljómar eins og herra Hnetusmjör, gæinn sem býr í Danmörku. Jó. Gamli. Ég er bara 10 ára.
Ég kann ekki eins og fara út, sko. Gamli. Þurfum við ekki að tala við einhver? Nú tölum við gæinn í móttökunni, hann var alltaf eitthvað, þið getið talað með eitthvað vesen. Já, ég er farin að tala við þið, það er vesen. Ég komst ekki inn í VIP-salinn. Herru, býðið við VIP-salinn, sjáu þið nú eitt. Við erum farnir. Nei, komið tilbaka, ég ætla að manta mig smá. Við erum að labba sko, ekkert eðla hratt hérna að fara kvarta sko. Lappa, þessu er komið. Hver ekki það þú? Ég er að fara að tala um einhvern sem er yfir. Hver er yfir? Þú yfir? Þessi er ekki yfir sko, ekki eins og sjálfur sér sko. Hver, ég ítti á okkur og ég fór í first person. Hvernig fer maður úr því? Vaff. Ég get ekki farið úr því. Ítt á vaff. Ég er búinn að þið, annars. Það gett létt að benda þannig. Hey þú, séu þið? Sjáu þið hérna, nú ætlum ég að komast inn í VIP, ég er að segja ykkur það. Við þurfum að tala við gæjan aftur sko, nú þurfum við að klaga það smá. Mér finnst þetta fáránlegt sko. Herru. Hendi mér einu vodka skoti. Þessi gæi, ekki, hann byrlaðir. Ég er að fara að fá mér eitt shot sko, ég er pyrraður. Við erum með eins rödd og orðnibál. Hvað er það, herra Netsmjör? Já. Orðnibál. Herru, hvern? Það er bara... Skellt í minni skoti, takk fyrir þetta. Herru, ég ætla að fá líka þetta. Hvernig að býta eftir mig svona? Já, takk til skot. Viljið þið skot eða? Ég er að flæsa. Já, ég kem. Herru, hvernig er að hafa gaur sem kemst inn í VIP en ekki þið? Nei, hann er gæinn sem komst inn í VIP, ekki? Hann er gæjarnir sem komast ekki inn í VIP. Ég er að fá mér skot hérna stráð. Ertu það samt alveg vissum og viljið fá þetta skot? Já, þetta. Sko, ég er samt... Woo! Þetta er rífur í. Ég fóð mér svo búningum á meðan, sko. Ég ætla að fá mér eitt skotið það. Herru, þú ert ekki komið aldur fyrir það, sko. Aldur fyrir ekki það? Herru, þessi er ekki með aldur. Þessi er ekki með aldur. Hann er ekki með aldur. Ég ætla að kaupa mér Bluetour de Champagne Demantadóttir í 150k. Mér er skýtsam, ég ætla að kaupa það. Er það að sjá þetta? Holy shit. Er það að sjá þetta? Og hvað heldur bara á þessu? Þú sem ert að vinna þetta, er lægi ég takk eitt sopa? Hvernig er þetta? Hvernig ger ég? Fokkin spraya þessu yfir mig. Spraya þessu. Fokkin pop that ball, baby. Hvernig ger ég? Ó, ég er að gera þetta. Já, þú getur þetta. Það er svo algjör núpi að gera þetta. Þú varst að eiga $150,000 og þú ert ekki að hrista þetta. Skanli. Ég er bara að sleppa þessu. Já! Let's go! Þessi gæi er meistari! Þessi gæi! Hei, þessi hérna vil líka. 150k champagne. Það er bara að spraya fólkina. Það er venjulegt. Spraya þessu hérna. Spraya þennan. Ég næði ekki að lappa áfram. Herri, hann er að tjögga þetta. Herri, hann er ekki með aldur bæði. Ég ætla að kaupa aðra, Mér langar verið aðra, sko. Ég ætla að kaupa aðra. Ég verð að gera, fokk. Máttu ekki aðeins lappa með hana og... Skjárinn minn er að hrista. Nei, ég ætla bara að láta alla vita. Við erum með þessum hérna gæja, hann var eða $150,000 á barnum. Hann er að fá sér aðra bæði. Nei, ég keypti óvart frí. Bíddu, gef mér svona. Sjáðu núna. Þetta er venjulegt, sko. Þetta er eitthvað ballinn sunnudagskvöld hjá okkur strákunum, sko. Ég ætla að láta fólk vita. Afsakið, ég ætla bara að segja ykkur og við erum með þessum gæja sem fyrir að splæða 150 skatt á barnum. Þú lappar alltaf svona axliðan upp eitthvað. Fyrir ekki, hann er að fara að láta reyna yfir mig, $150. Þykist að láta nettan. Holy shit, sjáðu þennan gæja! Ert þú með 150 skona? Spretta þess á mig. Sjáðu þennan! Sjáðu þennan! Venjulegt. Þessi flaska er ekki dæla neitt. Gerðu þetta hverjum degi. Minnst 1 milla á hverjum degi, sko. Og þess vegna er hann broke í dag. Hann er einn á flöskunni núna að tjögga hana. Harðu gæst. Strákar, veitu þið hvað? Herri, nú talaðu við managerinn. Ég held að ég verð að fá mér aðra. Hei, góð daginn. Þú! Já, þetta er managerinn. Það buy membership. Ég er að fá mér... Ég er með membership. Ég er núna með old standard membership.
complimentary chips. You can make your fortune at any Hvað, ég var of our komið í standard VIP table games staðinn, or eða? slot machines. Ég kemst ekki. Jú, komst, ég búinn að þetta. Ok, við erum reyndar að gleyma hver hann Ingi. Sjáðu nú bara. Við erum ekkert með einhverju nobody inni, sko. Ég ringi bara í pluggið og ég reddi þessu. Hvar eru við? Við erum hjá VIP-inu. Hann fór þangað. Ingi. Já, ég sé, já. Ice cold is best. Hætt að eyða, nei, gamli, ég. Hei, Sjáðu nú það. Þú ert Láta þarna? þið vita að ég er að leiðin inn í VIP-rúmið, ekki þú. Við getum það ekki. Hann getur það Ég er bara. búinn að tala við gaurinn, sko. Sjáðu það, ég er búinn að tala við gaurinn. Má ég komast Leiðin inn í VIP. Takk, gamli, ég er komin inn. Við erum að leiðin í VIP. Let's fucking go. Ha? Nei! Hvað meinar gamli? Hvað? Maður þarf að eiga peptars. Hvað við erum með honum, sko. Lyfta á þeim. Lyfta þeim inn. Nei, við erum með þessum, sko. Lyfta þeim inn. Hvað er ég með honum? Við vorum með 200 skallið á barnum. Við erum með honum. Let's go. Lyfta Gamm. þeim inn. Herru, gæinn eitthvað með stæla. Oh, would you like me to put some sense in you? Já, gerðu það. Ok. Oh, ég get gert það allan dag. Herru, við erum hent út! Ég ætla að fá mér ókipis bús hérna í VIP. Við erum hent út. Bara hent út? Já, ég labbaði í hann. Nei. Labba á hann, Ingi. Já, við erum hent út. Skellir. Herru, ég kem út. Ég er búinn að drekka of mikið champagne hérna, sko. Herru, þetta var áhugavert. Hvað ertu, Gunnar? Ice cold is best. Ég var að veðja, hvað, á ég að eyða 5 millur í eitthvað? Mér langar bara að eyða 5 millur. Herru, ég er til að prófa þetta hérna. Ég get það ekki. Herru, ég skal leyfa ykkur, byrju, þegar ég kemst út geti ég leyft ykkur að prófa þetta. Það er bara því ég er búinn að læsa þessu fyrir Ingi, býtu, Ingi. Já. Kottu. Hvað? Kottu bara. Geða þeim í frekar, sko. Það er ekki hægt að gefa pening í GTA, sko. Hvernig gerir Tökum það? að selfie. Hvað er þessum? Tökum að selfie. Ég held að sé ekki hægt að taka selfie. Jú, portal, eitthvað press. Ég hef enga hugmynd, sko. Já, hana. Kottu fyrir aftan mig í selfie, Ingi. Hæ? Svona. Kottu fyrir aftan. Ég tók hennar mynd. Já, Kottu, við vorum að hent... Daginn sem við vorum hent út til kasínó. Kottu. Já. Hafðu kasínó í bakgrunn þá? Já, ég er með þetta í bakgrunn, ég er í selfie. Kottu, hann er í myndinni. Hanna, verstu... Aðeins lengra. Hanna. Veitu við? Selfie með herran þetta, sko. Þú veist, núna fyrir honum, sko. Hvað er verið að skilja mig? Farðu til hægra með við mig. Já. Ingi, farðu hægra með Nei, ég er svo nettur svona, séu. Já. Svona? Þú sér þetta ekki sjónvarnið mitt, sko. Nei, ég veit. Hægra meina þig, hvað meina hérna þeim? Ok, svona. Hanna. Tók þessa heldismynd. Senda hana. Herru, hver er fyrst þið til að hoppa á þetta? Settu gallery. Ég bara þetta reyn. Já, control til að fara upp og shift til að fara niður. Heldur control upp til að control og svo 12 af til að fara upp. Herru, þetta er of hættulegt fyrir hann Inga, sko. Það gengur. Herru. Út er á E til að... Nei, hvað er boostið eftir? Allir sem eru að horfa á streamið, sjáu þið nú ekki. Já, ég kann. Þetta virkar þetta ekki. Ég datt út á. Hann kikkaði mér út á. Ég þarf að kaupa mér... Hvað er mikið pening? 23, veist. Akkur er ekki Hvað hægt að áttu mikið? 23, veist. Já, 27, veist. Fyrir mig í mission. Já, reynum að finna eitthvað mission. Er eitthvað gaman? En hvað er fyrir skóbúðina? Skóbúð? Já, sjáu þið á mappinu, það er svona skóbúð. Já, ég til ég var að finna bíl. Ó, ég fann það. Geggjaði bíl hérna. Leið mér að koma inn. Madre mía, qué horror. Þú ert að skjóta grein hérna. Ay, qué mierda. Mér vantar bílinn hans.
Gaur, Ingi, taktu hana mótorhjólið mitt. Já, það var ekki á Hvernig læst geturðu markað? Geturðu markað það? Já. Kemstu ekki á það? Jú, ég er á leiðinni. Sjáumst í skópaðun, Ingi. Hvað er hún? Hún er svona í miðjuna öllu eiginlega. Þú sér hana. Eltu okkur bara? Já. Nei, what? Hvað meinar þau? Hvað er skópúin? Svona í miðjuna eiginlega. Undir S-inu. Farið bara í Shoop, þú veist, store, hvað hann heitir. Já, ég sé það ekki. Er ég Svona mynda svona skó. Dingi, eða? Nei, það er... Nei, rúlaða niður í þessu. Já, sér, horfðu bara okkur á mappinu. Okkur sé þig. Gauð, akkur er allir að segja að ég er með rödd eins og herra Nuttismjör. Ég heyri ekki, sko, en... Ég heyri það ekki, sko. Ég heyri það ekki, sko. Kannski heyrist það bara hann í stríminu. Já. Þetta er ekkert skópúð. Strippklúbbur. Þetta er skópúð. Oh my god, hvað ég fjall fyrir þessu. Hvernig er skópúð hérna? Ég fatta þetta ekki eins og sko. Veitu, hvað... Hann sagði mér hvað til skópúð og þú veist, skór er náttúrulega strippklúbbur. Ups. Gauð, ég þóri ekki að fara inn núna, sko. Mamma er heima. Ándjóks. Ég er ekki svo góð. Já, koma. Erum við að fara inn, Ingi? Ég erum að fara inn, komið þið. Ég stríf með okkar. Shots on me. Það er samt alveg gróft, sko, Ingi. Fyrir strímið? Það er alveg naked júlur á okkar, sko. Þetta er átsunar leikur, sko. Já, ég veit það. Ég er bara spá, sko. Þú heyrir hann sagði hann þorri ekki að fara inn á því mamma srifa. Ég myndar að horfa á YouTube og svo þetta sjást. Sko, við þurftum að gera þetta bara eftir þegar klukkan er yfir 10 eða eitthvað. Já, trú. Gerum við eitthvað annað en að fara í skópuna. Það er ekkert mikið að gerast þetta núna, sko. Herri, ég ætla bara í ellið mitt. Ok, Ingi. Eld okkur. Ellið þitt? Já, þú veist, Lamar, bara mission. Já, það bara ætti að vera 2. Nei, ert þú ennþá með Lamar missioni? Hitt? Ég er með eitthvað hjá mér og S líka. Já, S, við komumst ekki í það, held ég. Já, við getum bara verið 2, held ég. Já. Það er svo létt að keyra það. Hvert er það að fara? Gunnar er að keyra eitthvað. Hvað er með mission? Við erum að græða pening, við langar að kaupa fyrstu íbúðina mína. Ég er á leiðinni, sko. Í hvað S-ið það? L, eitthvað. Ég langar svo mikið að ég get gert þarna... Er L mikill peningur, eða? Ertu að keyra þessu L? Já. Já, það er bara hægt að vera 2 í því, sko. Verðum við ekki að gera það til að ná næsta L? Jú. Jú, ég veit ekki hvort það er næsta L. Þá tökum við bara L saman, Gunnar. Já, ég er að segja það, því okkur vantar pening. Já. Til þess að geta farið í stærra L. Það er hvað? L hvarf bara? Hvað er þetta L? Hérna, LD. Nei, þetta er á strönd. Ég skil ekki. Þetta er hérna uppi. Þetta er á Santa Monica Beach, hérna. Já. Það er svo mikil rigning, hann rennur svo mikið, sko. Eru þetta að gera þetta eða ekki? Nei, ekki neitt. Nei. Hvað gerðist? Já, hann draf þig. Æs. Nei, er eitthvað... Æ, fokk, nú er lögnan komið. God, it's off the shift, like shit. Sticky keys. Já.
Það skipti ekki í sig þetta fyrst sko. Ég ekki þátt að 2010 ef ég var að spila Minecraft eða svona sko. Hvernig komdu? Já, halló, ég á drepin og byrjaði lengst í burtu. Ég byrjaði ekki Það er ekkert eðlilega lengi sko. Lengst í burtu? Það er eitthvað horfandi á tífólí örugglega sko. Það er svo lélegu formi. Það er bara ekkert excuse sko. Búið einhvers banka. Hvar fer ég að skipta outfit? Þú gerir það heima hjá þér, held ég? Já, ekki heima næsta. Það er rétt. Þú getur... Ég er búinn að eita. Nei, mann ekki. Ég held að þú verður að kaupa íbúð eða eitthvað. Eða bara fara út í búð og gera það. Eitthvað þannig. Purchase hann allan ammo og það. Já, það er að fara út í byssubúð og kaupa byssu, ekki? Já, þú getur keypt hana, purchase rounds. Já, eða íttu bara purchase all ammo, þá ertu að kaupa max. Já, ég geri það. Ok. Tilbúinlega? Ég er að segja að þetta mission er pínu erfitt, sko, því að ég held að það er eitthvað svona, ef ég mann rétt, eitthvað löggan mátt ekki vera busted á löggunni. Og þá er það ekki svona löggan er að elta eða reyna að drepa, þá bara ef þú verður busted á löggunni, þá ertu bara búinn. Þannig að þú hefur engan sjens til að stinga af þig eitthvað. Það ekki verið eins eða? Nei. Það er bara hardcore, sko. Heldur að ef gangsters væri að fara í eitthvað mission eða væri klæddir nokkuð leginn? Já. Nei. Let's go. Ekki eins? Let's go. Nei, þegju. Hey, what's happening, loco? Hey, yo, what's happening? Að ég er þetta Herran Heddursson, sko. Okkur er heilgala þegar ég held að hann var að fara í hæst á hann og keypti þetta óvart. Anyway, dude got wind that I was talking about my imminent promotion, right? And somehow thought that me being absolute ruler everywhere is going to insult him. Ég stund að bælja Bullshit. Look, man, we got to hvort send ég this að taka to a police pásu officer or eftir þetta something, mission man. og koma mér að And borða nothing það. says I love you, brother Vernon, and I thank Ja. you for your years of wisdom and guidance, but Þú er there's a það. new dog in town like taking care of a man's Þessi legal ég ætla að problems. borða það. Borðaði bara með Come hann on, eftir man, look, ég gerði what aðeins. is this? This ain't even like no fucking job. Við erum on a mission hérna, sko. Já, ég er að tala um þegar ég er búinn með þetta. Nei, búinn með þetta mission. Já, ég segi að we're on a mission hérna í þessu leik, sko. Þið er ekkert að hætta það. Why y'all stressing me out? Come on, man. Seriously though, LD don't do stress. He do regalness like a real king. Now the cars is over there, dog. All you gotta do is get him and take him to this bar he got that's gonna get him overseas before the motherfucking cop sees him for some totally unrelated crime that he allegedly did. And the key word is allegedly. Come on, man. It's nothing. It's easy, man. Shit. Við erum svolítið smá líka fötum. Jump in the whip. You need to get him over to the bars in Cypress Flats, but the cops is looking for him, like really looking. If they even see your ass, we fuck. Við hefum að gera það rólega, eða ekki? Þetta er fokkin erfitt að stjórna það sem að... Það er bara að koma upp í bílinn minn. Ég er bara að koma upp í bílinn. Nei, við hefum að taka báða bílina. Já, þetta eru að delivera báða. Já, nú er löggunan eftir ykkur, sko. Oh shit. Shit, man. Bara ef þið verið bestar á lögguna, þá er það bara að byrja upp á nýtt, sko. Það er ekki hægt að beigja þessi bíl. Oh, ætti maður að kaupa bara með leikbíl á 3 milli. Nei, ég spottaði þér. Ég líka. Já, ok, það er svo mikið.
come on, Gunnar Jr. Já, ég skeita mig, ég var á milljón svo reyndi ég að stoppa, það kom, þú veist, einn stefni guða í það, ég var bara, Fyrir bara í quick restart hérna. Gamli, let's fucking go. Jump in the whip. You need to get him over to the bars of Cypress Flats, but the cops is looking for him, like really looking. If they even see your ass, we Frá beigja? Nei. Það ekki saman bílinn, sko. Eltu mig. Hverju gerir þið ekki annað steindast í Fortnite? Að þeir nenni ekki að bíða 7 vikur eftir að hann komi. 7 vikur eftir hvað stenda? Það tók hann svona 7 mánuði að koma til okkar, sko. 7 mánuði? Nei, ég segi svona alltaf að koma, svo kom hann aldrei. Erfiðu gæði, sko. Elskar það. Það var fucking skítið, ég var hjá hérna frænku minni og svona litla sín, hennar er besta vinkona með dóttur hennar, nei, dóttur hans. Bara allt í henni kom Steindi mættur og ég bara Steindi er svona legend, sko. Hann er gamli átt í góð, eða? Hvað lagst á þetta? Áfram. Það er lögga það, sko. Ég ætla bara að fara að þengi leið til að sleppa. Oh fuck. Holy shit. Þetta er gutt, eða? Það er lest hérna, það kom alltaf bara. Það meinar ég gæti ekki brutið henni stöður. Við ringið að hlusta tónlist, voru að hlusta á tölvuspil með Kleinu Crew og Ronnar og Snjörfi. Kleinu Crew? Já, það er hella lag, sko. Svo tjekka það, sko. Ég var búinn að gleyma reyndar, ég slökti tónlistina á hann. Já, ég held að samt, ég veit ekki hvort það sé á Spotify, sko. Já, mennar. Ég er komin, Gunnar. Fara ekstra varlega. Ertu ekki mættur, eða? Komum með bíl og alltaf einhverju rusli hérna. Get in a lowrider. Nei. Hvað anskotanum að gera það? Það er svona merki þegar þið eru að fara inn í vitlausa bíluna. Þessi? Sjáu svona blátt svona, þessi rauði held ég, já. Já, þú ert bara vitlausa stað held ég, sko. Nei. Ó já, því eftir að, já. Þú ert bara vitlausa stað, sko. Ég skilja. Ég held að eftir smá kemur fullt af eitthvað svona gang members og reyna að skjóta ykkur eða eitthvað. Þannig að ég myndi vera tilbúinn. Ef ég maður rétt, sko. Ætlaðu að vera hérna að hlusta á? Ætlaðu að vera svona að hlusta á? Já, ítið á Q og getið falið ykkur svona bak í bílinn.
Fuck, hvar eru þeir? Já, nú er Ballas að koma sko. Það koma líka á batterengi. Holy shit. Ég er döður. Ég líka. Ég held það. Ég er líf. Hvað, bara eitt skot og maður er dauður? Ingi! Já, ég fekk bara eitt skot og dauður, sko. Kári, það er spurning, veit það ekki? Keyptir ekkert armor eða neitt? Það hægt. Já. Ég náðu að kaupa það. What the fuck, það kom eitthvað gauðra með að drop mig bara. Please segja mér að við getum byrjað á sama stað á droppur. Já, það er líklega það sem droppið byrjar, sko. Já, nice. Það er betri stað, sko. What the hell, man? Shit, hvað ég er lélur þessu. Ég dó. Ég líka. Hvað er að maður að fela sig? Reynið að standa á baka eitthvað bíl og íti bara Q. Við vorum þar, en þeir kom út allt samt, sko. Já, þetta er frekar erfitt ból, sko. Sérstaklega, maður er ekki með eina byssur þannig. Hvar er best að vera? Svo áttu hvað? Reyndi kannski að standa á þessum konteinerum þarna. Hvað heitir þetta? Ekki hafna, svona fartu. Ég er einn á bér. Hvað meinaru? Ég stóð bak bílinn. Ó já, eitt sem er hægt að gera ef þér vantar smá líf, þá er að deyta á M, fara inn í inventory og snacks og svo borða smá snacks. Sum snacks gefa líf. Það gæði baka okkur, sko. Farið. Ég döður örugglega, sko. Fuck! Hvað ég er að fela mig, eða? Þetta er ömulega opið svæði og við erum í miðjunni. Ég skil ekki hvað er best að gera í þessu, sko. Eru við bara með of lélega byssur, eða? Ég er bara pistóla mig í gangina, sko. Missuðu peninga að tapa alltaf, eða? Nei, þið fá pening, sko. Fáið peninga að tapa? Já, Salski, þú fekk svona $200 eða eitthvað. Já, wow. Sko, ég ætla bara að rössa í þá. Já, ég ætla hérna. Nei, það virkar ekki, þessi. Já, það er að vera betri fyrir nóttina. Hver? Það er ég... Fuck, maður, þetta er burti. Come on! Ekki deyja, hvað er það sem ég er? Ég er góð.
Ég stók líka byssu fyrir henni gæðinum. Passa að fara ekki út á svæðinu. Og já, eitt sem er hægt að gera er að þú vantar ammo í missunni. Þið getið ítt á M, inventory, ammo og svo valið byssu og keypt ammo. Úi, hérna. Passaði ekki það, ekki það. Herru, Gæði upp á þakinu, upp á þakinu. Já, ég reyna. Gamla ekki fyrir út á? Ég er ekki út á hér. Nei. Það er nokkar eftir, sko. Ég sé... Það er einn hérna meginn. Ég sé hann ekki. Einn hægra meginn. Tók hann. Ég er fucking low. Ok, chilla það bara. Það er bara vinstra meginn. Come on! Ingi! Anskotin að hafa. Það er svo fáir eftir. Reyndi að trippið, ná byssuna hans og... Já, ég gerði það á hann, sko. Fyrir byssunni. Kaupa meiri ammo, sko. Eins og það fegst þarna submachine gun. Já, ég var Svo kaupa bara ammo fyrir var að kaupa ammo. Ég var að kaupa ammo. Já. Nice. Já, bara ef það vantar ammo þá er hægt að fara inn í inventory og kaupa. Hvað er búin lengi live? Veit það ekki. Don't know. Hvað er ég líka með... Ég fekk... með shotgun líka, sko. Sér, reynda fjölaðingi og kjöpti ammo fyrir þarna machine gunum þannig að... Hvernig gerir það? Ítt á M og svo inventory og svo ammo og svo veldu submachine gun eða eitthvað og eftir eitthvað að kemst ammo. SMG, já. Já. Ok. Og bara full ammo. Nice. Ég kom með meiri ammo núna. Já. Gæði upp á þakinu, passaði. Herra, ég er one tap, sko. Ekki það. Nó. Gerum þetta bara skynsamlega. Hvar eru þeir? Það er mjög þar. Eat a dick. Ok, ég ætla að fara aðeins nær. Hæ. Einn eftir. Sé hann. Það var hann. Hvað er að koma? Passa Gunnar. Hvar eru þeir? Bíll á mér, bíll á mér! Nei. Draf hinn þetta. Það er annar bíll á mér. Herru, come on! Ekki það. Líka ef þú ert að fela það baka svona bíl, þú getur líka bara ítt á skothakkan og svo miðað. Þá sést ekki í hausinn. Þá ertu bara svona að skjóta upp, skilur við. Hvað mennur þið? Ég skilji. Come on. Like I said, guys, not a big deal, right? Verner's gonna be so pleased with this. You guys did a great job. Man, get the fuck out of here with that bullshit. Y'all fucked up. Man, Vernon gonna be pissed. Fuck. Look, man. Look, okay, I'm sure. You tried,
and you failed miserably as fuck. But like a wise boss that I am, I forgive your bitch ass. Get the fuck out of here, man. Thank you for trying, man. I'll holler at you later, man. I'm about to go get some trees in. Já 8.000, sætla blessaður. Við verðum að kaupa húslið hlikuna, sko. Já, ég að pæla að taka pásu samt. Já. Ég að borða það eitthvað. Það make sense. Ætlar að vera live alveg í kvöld og eitthvað? Hvað því, eða? Já, það ekki. Ég hef ekkert annað að gera, sko. Hvað ert í sótkví eða? Já. Af hverju? Ég var á fundi og gæði þar að fekk COVID. Shit. Jöp. Gæla í skólanum mínum fekk það. Og allir í sótkví, það? Bara 7. bekkur. Sem ég finnst nú bull, sko. Mér finnst það ekki að vera bara skólinn lokaður, sko. En ja. Er það alveg eins þar og hérna bara, þú veist, sótkvíin? Hvernig er það á Íslandi? Bara, þú veist, þú færi sótkví skilur, þú færi svona í test, eða færi strax í test þegar þú færi sótkví hérna, í Danmarku, eða? Sko, þú fer bara í sótkví og svo test, svo það er svona fljótlegast og svo bara þangt þú fær svar, þá ertu bara búinn í sótkví. Já, saman hér bara. Já. Það er skrýta að ég fer ekkert í sótkví fyrir hérna á 5. Það var vika síðan að það var, skilur, í staðan fyrir að fara bara strax. Já. Herra, ég ætla að fara að borða aðeins. Jú. Já. Ekki kvitta bara leikinu eða hvað gerir maður? Pása maður. Þú getur bara verið inn í leiknum, sko. Já. Það er ég á 34k, nú kaupið ég mér eitthvað, sko. 34, kefti þér hérna bílskúr, bara til að byrja með, til að fá bíl. Eða eitthvað. Sko, ég get keypt hérna... Hvað er þessi? Ef þú ítir á ódýrasta, Já, sjáðu hvað hann er. ég sá það, sko. Hvar var hann? Það er svona eins og utan bæinn, sko. Já, ég myndi ekki kaupa hann. Enginn er að fara að hanga til að sækja bílið sinn. Þessi eru okkur ágætir. Þessi. Já, það er svolítið delay. Ég mæli með bara að fá eitthvað ódýrt við bæinn og bara fá sér ódýrist bíl á netinu. Það er þessi fucking tank, er það hérna? Ekki það? Já. Hey, they get you, my nigga? Cough twice if it's one time on the line. No? Well, they got Gerald. Man, he's locked up, man. They about to airlift him to a secure facility. All because of that thing we did for Vernon. So you gonna have to go on over to Strawberry, man. We gonna have to boost the homie before he flies. Or Vernon flies off the handle. Oops. Sjá hvað þessi lagi. Þetta er banger lag, sko. Ég var að setja henni í spjall. Á ég að screenshare það? Hvernig í fjandanum fer ég úr þessu?
Bara ítir á spjall, þá fer þetta í burtu, held ég. Eða ítir á annað channel eða eitthvað. Hell? Ítir bara á... Er þetta farið? Nei. Ítir bara á... Reynda að íta á spjall. Þannig að... Hvar? Eitthvað text channel í Discord eða eitthvað. Ætti þetta kannski að fara. Er þetta þarna ennþá það? Já, ég veit ekki hvað er að gera það. Eða ítir eitthvað svona text channel þarna út í hliðinni. Já. Eða á annan server eða eitthvað. Þetta, já, svona. Það kemur svona aftur, sko. Já, hvað ertu að reyna að gera? Fá spjalli hérna, skilur, í bjöllugang. Já, ertu bara að reyna að fá þetta í burtu eða? Nei, það... Já. Skil ég. Fara inn í spjall text channel eða þarna. Og þannig að rúla það niður. Ég sé hérna. Þarna. Þetta er banger lag, sko. Ey, Svali. Ey, Spila. Lofa ekki bila. Please ekki mig tripla. Hlusta ekki á þig billa. Fleiri leiki. Fleiri leiki til þess að kaupa. Alla ekki út að hlaupa. Mér skauta. Ég fyrst fá mér svala. Nenni ekki hlusta á ég tala. Mér orðið svolítið heitt. Gjala þín orðið þreytt. Úti finnur nátt að klaka. Penning ég að taka. Ég rólir í slaka. Allt ekki að fara til baka. Þú svakar og svo flottur. Hræri úr þér svo pottur. Hengið þig upp eins og þvottur. Mamma mín Besti parturinn kemur, sko, þegar þarna Kleinu Crew byrjar að hringja. Kalla mig ranna, ekki býta mig, ég vil ekki tannfall. Færi sig sem ekkert að sanna, ekki segja neitt milli manna. Myndi fljúa asni við gæti, lífandi strafa þættir. Kleinu Crew frekar sætir. Hvað er Stefán að segja í hljóminn sem fær hann við, sko? Ég bara heyri það ekki. Ég með fólk eins og motherfucking Superman. Ég með fullt af tækjum eins og motherfucking Batman. Ég bara, ég sjálfur motherfucking rannar. Já, broskatt á mér. Allir halda partí þegar ég fucking kem. Broskatt á mér. Allir halda partí þegar ég fucking kem. Segir sá að síðan til aftur feministi koni kraftur og fuck. Reppa alltaf fyrst ég afa, amma sem bleita ég þarf að kafa. Kreisti hana fyrir safa, já ég fíla bara gamlar. Ódripalegar handar hana, harði gæi þess að panna. Oh fuck, Dóri Klein og það ég ekkert vera byggðum vopn á hlið. En svo þau brókandi en væri til í meira fyr. Sen mig ekki trippa dópi. Ég og gæla þínu sipandi trópi. Skýt, hvað er þessa kopi? Þú ert basic eins og stokkfótó. Ekki tröfla, ég á snokko. Ég verð betur að vera brókótt. Þú ert með náttúr með góngótt. Smáðan þið kalla mig senpai. Kemur í til þess að hentai. Þú veist að það mátt ekki benda. En þú bara ekki stensta. Textin er svartur. Heyrðu hvað hann sagði? Ég fíla bara gamla. Skiptir engu ekki neini. Sörfi í fórsetan tuttu, gæla títill að sé falla í með mönnum. Rífa mig eða ég lendi á skrifstofu. Ég dansa á gríms og í pungi minn alveg svo Michael. Gæla mín algjör cyborg. Tippi úti eins og Crazy Frog. Fundi fuglar á mig þóra rock. Ég eins og Sabu Opera. Ég algjör papast. Hvað sér þið? Sko, ef maður að keyra bíl í GTA og maður ekki hlusta á West Coast Classic, þá eitthvað annað, sko. True, svo. Ég ætla að fá $5.000 viðbót og kaupa eitt sem kostaði 35. Já, þú getur reynda að ræna einhverjum bíl og keyrðu bara fullt af svona shoppum og ræna þeim. Ég skal koma með þér, ég skal keyra bílinn og þú bara ferð inn og ræna hjá fólki og þú keyrðu á bara. Hvernig bíla á maður að ræna sig? Bara einhvern sem er fljótur, sko. Sportbíl eða?
Já, eitthvað sem gerir rætt. Taka þennan bíl og finna einhvern bíl. Já. Ég held að við höfum fucking Hey, you like the new car? Gamli stjúpa I have an opportunity you may be interested in. I have a list of vehicles that my contacts would like to get a hold of. You find the cars and bring them to me at the docks, and I will make it worth your while. Þessi sími og hún var akkurat að hringja mig sem þetta er bílar sko. Já, íttu bara hægri klikk og þá skellur á. Það var akkurat að hringja eitthvað, getur komið bílar til það. Já. Við tökum bara hennan hérna á bakvið. Hann er rangið. Út með þig gamli. Hvað er að gera? Hvað var þetta? Ég er með mótorhjól hérna, miklu betra. Það er bara að ræna bílina. Ég er að ræna bílina. Það er sjáðu, eltu mig bara. Förum að þessari búð fyrst. Hvar ertu? Í den. Þannig. Hvað er löggan á eftir mér? Hvað var það? Löggan er komið stæla. Sérðu búðuna? Ha? Búðuna hérna? Hlöfst inn miður á honum og hérna og býta eftir hann kasta pening á þig. Ef hann reynir að skjóta þig, skjóta hann bara og kasta peningi sjálfur. Fuck, ég er hérna fucking Never gonna be so happy to see la policía. Wait, don't do anything stupid. Ég kem bara með fucking whip á mig við mig. Það er skjótin ef hann ætlar að skjóta mig. Já, ef hann skýtur þig, skjóta hann. Og hérna skjóttu svona hann, þá verður hann hræddur Fuck, löggan er að skjóta hann. Já. Ég skal koma að drepa lögguna. Fuck, ég er döður. Ég er svo döður. Hvað er með pening núna? Are you happy now? Kom með hann. Já. Hvað fegst þú mikið? 2000. Come on. Ég er örugglega bara að fara að deyja eða sko. Ég dó. Það er einhver gaur með tank hérna. Og ég bara það. Ég skýt homing á sér á hann. En hann bara deyr ekki. Bara að gera þetta til þess að hann hefur þetta komið fyrir ká. Leðum við að koma inn, ég er að baka þig. Ég misti í peningi sem ég... Misti það? Já, ég haf komið 36, núna er ég 33. Hvað er þessi búð? Þú sér, ef þú ítir á mappi þá bara... Ég held að þú getur ekki rækt þessar aftur á því ég má ræna henni, en það er svona myndað svona körfu annars staðar. Það sem að sendir bara svona stór. Þú sér að skóbúðinni, það er búð við hliðina á henni. Skóbúðinni? Já, við hliðina á henni, til vinstri að skóbúðinni. Sérðu ekki skóbúðina? Ertu að tala um strippstæðina? Já. Við fer allavega hliðina. Já.
ekki svo lengur maður. Varst þú á drippinu eða? Já, það er gaur á... Tankinum? Já, nei, ekki tankinum. Come on. Já, Dosti líka. Hvernig er hann að skjóta mann svo langt burtu? Hann er með svona fucking aim shit sem aimar fyrir hann. Já, hann reynir að skjóta mig aftur. Hvað, djöðlir hann lillur að hitta? Eða ekki. Ég ætla bara að ná einhver minn núna og það trefa hún. Ángríns. Hvert getið farið með hérna bíl? Þennan? Sem ég er með. Þetta er nógu góð bíl til að gera. Það er hann að selja hann? Já. Getur farið að bílashoppinni. Það mynda svona airhorn, eða það sem heitir þarna. Þetta heitir Los Santos Customs eða eitthvað. Ok. Það þú eða? Já. Herri, hvað er fjandann með þetta? Airhorn? Erum við... Hvað sé það í? Við erum eiginlega ekki nálægt henni, en við erum nálægt hérna búð, það er búð hérna, þú getur... Já, til hægri það? Já. Búð beint hérna. Takk fyrir. Okay, I'm trying. Ingi. Já. Ingi. Ég held að ég sé off í kvöld. Nú. Nei, ég bara nenni ekki að koma aftur. Við erum að spila fólk mikið. Gunnar er komið gælu heim til hann, sko. Spila GTA 5,5 tíma. Það er fucking no simple. Það er viss. Herðu. Ég til ég aftur á morgun, ekki þú veist, klára sjálfur. Svo. Það er bara að streama morgun, ekki? Já, ég þarf eitthvað að vinna morgun, svo kannski streamaði eitthvað. Ég til að taka annar stream morgun þessu ár, seinnkvartinu eða eitthvað. Svo. Ég er alveg farinn. Ok. Kíkir kannski á YouTube. Ég heyrti hennan áður en aldrei séð á YouTube, sko. Jú, ég kíkir svona hálftíma klukkutíma frest. Já, ok, kannski. Hvað, ég bara verið að horfa á þig? Allan tíman. Ok. Bye. Ingi. Já. Ég sendi þér snapp. Já. Ég sá að var einhver að segja hvert fór Gunnar. Sendi þér snappi sem ég sendi. Ég ætti hrikalegum skell inn í eldhúsinu. Hvað varstu að gera? Sendi þér bara snappi. Ég er að losna á lögguna enn í smástund. Já, ég skal drepa lögguna. Leið að svona losna lögguna. Leið. Sérstu það? Nei.
Það sást ekki sko. Nei, veitu. Þarna. Það er að replæða þetta. Fuck! Grínast það. Ég gata ekki hitt það núna. Skellur. Bott og hitt. Oh my god. Er það rétt sem Gísli spurði það? Joke. Wow. Er komið nóg pening fyrir bílskúr eða? Fyrir? Bílskúr. Já, akkurat. Það er $30 eftir. Það er ekki rétt. Ég er að fara upp klukkan 11 hérna. Það er að fyrir skólanum morgun. Já. Klukkan er undir 9. Hann er í Danmörku. Ég er gammal. Nei, ég veit það. Ég er bara að trolla. Þú ert ekkert að trolla, ég fattar það ekki. Sorry, er það við sjáðast? Já, ég heyri ekki. Já, það er bara hannig. Sko, nú get ég bara... Nú kaupi ég þetta hérna, sko. Nei, við veitum. Það er að segja. Purchase. Fyrsta propertyð. Let's go. Let's go. Kallinn er komið í garage. Kíkjum á það. Það er rauði tankurinn. Hvað er það? Heldur ég bara get fucked hérna. Hvar fer ég í motorshop? Það er sledge í... Ég veit ekki svona hvernig ég gera það, sko. Er þetta bara eins og það að bíllinn er í loftinu, sko? Svo. Er þessi, þetta var sér? Við bara stóra purchased. That's something new. What? Ok, það var bara 500 manna gengi hérna baka mig, sko. Jæja. Það sjá.
Hvernig var hann litinn? Gulan eða? Fer hann þá inn í garageið mitt eða? Það er svona að vera að feika þetta. Já, maður sjá. ¡Chingado! Það var komið smá. Það var komið smá í garageið mitt eða? Skil ekki. Ég skil ekki. Það er hellaða bíl. Jæja. Loksins. Hvar er bíllinn minn? Hvað meinarðu? Kemur hann seinna? Já, ok. Ok. Kemur, hann er hann. Líkur leikmaður. En er það þá alltaf þarna? Þannig að þú veist, segjum að ég fari úr hann núna og finna einhvern annan bíl og fyrir að gera eitthvað mission og eitthvað og svo fer ég aftur heim til mín. Er það þá þar eða? Bunker serious. Sorry, ég var ekki að horfa. Æi. Sofnaði hann eða? Herru. Hvað er að gera? Að taka hérna S eða? Hvor hvítt þýðir hvað? Og gult þýðir hvað? Ég skil ekki. Hver er munurinn á gul og hvítu? Hvað er þetta? Weapons. Guðlaug, bless you. Ok, það er ekkert eitthvað hvítt þýðir að sé búin með þetta eitthvað. Ok. All righty then.
Það bara vilt sjálf hér. Kíkjum í búðina hérna. Feel free to try whatever you want. Okay. Sjá andlit. Sko. It's hard to stay motivated in this recession. Ups. Ég er búin að kaupa þetta. Ég langar að fara í gamla átættið. Nenni gera þessu. Hvernig gerir það? Bakkum í staðina. Alltaf. Ready for a trim? Jú. What do you have in mind? Hvað volar hann eitthvað skriðin í eldinu? Ég á enga pening. $1000 að horka. Come back anytime. Já, takk fyrir það. Oh shit. Við vorum að taka mission, það er bara hann sko. Skil ekki. Hvað er fjandanum með þess? Good yes, this is him. Are you serious? Can you pay a bit more attention, asshole? Nei. Því miður. Þetta er eitthvað frægur hérna. I need a man so bad. Well, what the hell ever then? Hvað er að gera? Hvað er að gera? Hvað í fjandanum að gera? Ég skil ekki.
Hvað fjandann var að gera? Það bara missum við. Er ég búinn að missum það? Getur ekki hjálpað mér það? Skil ég. Okay. Quite a digital footprint you're making. You don't mind my saying so. Little foolish. Anyway, there's only one thing an operator like you needs right now, and that's doomsday protection. Really, there's a lot more to the underground bunker we just put up on Maze Bank foreclosures, including business opportunities. But that's part of it. Log on, take a look, and buy it. You won't regret it. Hvert er ég að fara núna? Recover the weapons. Skiljið. Ég er sem ekki alveg að fatta, sko. Fárulega vel gert. Okay. Ég vil teka alltaf langa tíma að lóta þessum að. Jesus, man. Get cash. Skellur. Give me in. Come on. Take us like a team. Gamli drullarinn.
Það er spurning hvort við erum að fara sko. Ég veit ekki sem hvað við erum að gera sko. Steal a target vehicle. Oh, somebody! Oh damn. Þetta hellaði bílar sko. Come on. Þegar þessi hvað er fastur eða? Það segja við erum í rugli. Ok, ég veit ekkert hvað þeir að fara. Þú þeir að lagga maður, yes. Ok, koma svo. Ok, þetta var áhvert. Come on. Nice. Let's fucking go. Oops. Þetta var vel gert hjá honum. Það var flott. Steal a target vehicle. Hvað þýðir það? Come on. Yes. Þetta var auðvelt sko.
Úf, ég er bara lengi headphone á mér og illt í eyrun, sko. Ert þú búinn að spila Among Us, hvað meinarðu? Among Us. Þá getur þú spilað Among Us. Humongous. Afsakið. Rest in peace, allir headphone users. Aldrei. Yeah, shake your head there. Það var óvart. Þetta ekki er. Það eru shit, sjá þessa rigning. Fleiri missions sem getur farið í hérna. Hæ? Ég er búinn að taka þetta. Nei, þetta er lag númer 3. Átökum það. Shit, hvað átt við erum? Herðu það hætti að segja mér að fara á stripstað, ég er ekkert að fara á stripstað í strímum, sko. I ain't gonna be cancelled. Can't cancel me. You can't cancel me. Má ég fá far? Eða þú veist, henda þér út og taka bílinn og láta þig vera eina þarna. Hvað kallaði mig? Aldrei kallaði mig sjálf að bitcha. Það er hún pening. $30? Það er nú bara meira heldur en $20. Jé. Ó, löggur aftur. Holy shit, þetta við, sko. Bjarki Freyr með COVID í alvöru. Það er skellur.
Ætli einhver vilja spila með mér, örugglega enginn. Það er örugglega enginn sem vil spila með mér. Ég býð 2 sek. Herðu, hann joinaði? Let's go. Hvað er þetta hérna? IGN fyrir aftan nafnið. Veit það einhver eða? Ég ætla að vera. Let's go. Hey, you there? The homie's almost at the airport. His rides if you need him, or you can take your own whip. This shit got out of hand, homies. I don't know how a low-key car sale turned into an interstate rendition, but that's what's happening. And we don't have to deal with it. Or you is, while I shout orders into this microphone. Æ, ég var á vitlausu stað á fucking lyklaborðinu. Man, I gave y'all sticky bombs, okay? Hold on to them, 'cause G's in the wagon. Y'all gonna need to blow up the doors. That's the doors, mind you. Don't blow up G, my nigga. That won't be good. Let's go. Nú hefur við ekkert að... Oh shit. Það maður á kannski að horfa á veginn þegar maður er að keyra. Er alltaf gæðin bara að gera mission 1 eða? Make alveg sens að þetta... Rescue Gerald. Þetta er svo lélegt hjá mér sko. Enrique, por favor, ¿qué pasó? ¿Por qué? Nada. Nada, ¿qué pasó? Hvað grís þetta? Já, ekki. Þetta var að fara.
Okay, we ride together, we die together. Bad boys for life. How did? Oops. Alright, you got eyes on him? Man, do something about them cops, man, and get G out the wagon. Damn. Get a sticky bomb on the wagon door, homies. The door. Get G out of there. I hope you can deal with more, because they coming. I'm blazing one for the rescue. How you fuck? Hleyptu henni í bílinn. Afsakið. Fuck. Herri, ég kann ekkert á þetta. Hvað er ég að bulla þessu? Come on, Iggy. You can do it. Kári, ég veit það ekki. Á hverju? Why you ask? ¿Por qué tuve una cuestión? Sí, por favor. Hann hætti. Hann bara glimti þessi gæi sem var hjálpa mér. Jaha. Það var alltaf að bíða svo mikið. Það var þetta leikur. Sællunar. What you got? Það er að fara.
Fokka lótti. Afsakið. Hann mjög næskur. Ég byrgir okkur peysum þessu. Slow down. Grab the wall. Þú tökum við stand, sko. Þetta er það þá. Woohoo! Oh hell. Hello there, car. Það er svona trilltur. Right here. It wasn't me. Þetta líka svona. Það er tökum standi hérna, sko. Já. Afsakið. Ok, með svona. Það er hægt. Þetta er lögga. Ekki hægt. Ok, holy shit, hvað maður Af hverju kæst ég ekki inn? Ég var alveg að segja, sko. Það er nú veljað okkur góð flugvél, sko. Það er ekki flugvél hérna. Löggan sá mig ekki, hún er eðlilega blind, sko. Aldrei gert hingað. En kannski að það er ekkert með það. That's all right. No, we're gonna do it. Come on. Come on, er engin mjög þetta. Getið ná þessu það. Það var bíl. Tökum þurfti það. Já, það er. Hanna, sko.
Veitu hvað, hvert er maður að fara með þetta? Sko... Fyrir mér að klára þetta... Hvað er Union Facility? Þetta... Hvað er eitthvað hæst í gangi hérna? Damn. Let's go, sko. Ups. Hvað er lengur út á mappinu? Ég er ekkert að horfa hvað til að gera. Hvað er lengur út á mappinu, ég skilur. Þessi bíl fyrir alltaf rátt, sko. What? Já, ég skilji. Ég fatt það, sko. Recover the cargo. Veit ég hvað er að gera, sko.
Hvernig náðu þér að hafa svo fucking... Ég skil ekki hvað þetta gengur út á, sko. Þú veist, er maður bara... Á maður bara að finna bílinn og fokka öllum upp, eða? Já, þú veist, hvað er verið að gera? Ég skil ekki. Þú veist, hver er pælingin á baka þetta? Já, ég skilji. Er ekki allir að gera þetta saman, eða? Já, þetta er bara svona. Þetta er locked, eða? Makes sense. Let's go. Come on, man.
Finnum við stykki bombuna. Hún ekki að komast upp með. Nej. Oops. Alvöru. Þetta var alvöru. Klubur er það. Já, ég klikkar. Klikkar í kókabörs. Með okkur kókabörs. Kann líka ná sér kókabörs. Hvað meinar það? Getur ekki bara gerðið það stæður. What you mean? Þetta er nett, eða? Það er að safna með pening til að kaupa svo hús og eitthvað. Það er svo lítið pening. Já, bílskúr samt, sko. Allir gallari, dicks, já. Það getur verið leikari. Ég er að leggja nætti staði bara. Þetta var fokkin nett, sko. Þetta er einhver svaka byssa þarna, sko. Löggan er ekki svo pælís, sko. Jú, löggan er pælís, sko. Býjum eftir löggan fari. Come on, up! Hlýtur þetta með ánum. Fuck. Ef ég stend hérna þá fattar hann ekki hvað er. Nei, þegi. I'm a savage. Classy, shooting, ravage. Ég þurfti að gera það, sko. Ég er smá terrorist í mér hérna.
Vonandi getur löggan ekki fundið með þessu. Ég hlýt að vera komin. Skellilegur. Hvernig fokkar fyrir upp? Hvernig fer ég upp? Hvernig fer ég upp? Ok, ég kann ekki að synda. Þetta var fyndið. Ég skil ekki. Hvernig átti ég að fara upp? Getur einhver sagt mér á? Cargo was not delivered. Ég verði að fá mér. Ég verði að fá mér kókubösku. Hvað meinar þú? Hvað meinar þú? Come on. Þarna. Oh my god! Oh my god! Bullshit. Ég klikkar í kókubösku. Ég get alveg kert á það gamlega, ég ætla að vera með kjaft, sko. Nákvæmlega. Gjör svo vel, fæst bílinn aftur. Nákvæmlega. Það eru tveir rauð. Já, komið í fætt. Já, komið. Ó, það hefðist ekki þessu. Þú veist penningar í græða sem. Penninggræða. Ég er að penninggræða. Tökum hennar bíl. Já, gangi alveg að gera heim hérna. Það er bara að láta það vita að ég er ekki í skóla, þannig að ég þarf ekki að gera henni heima. Svo mjög næst. Sem er alveg fárlega næst. But I did my time. Herðu, löggan í rugli. Akkurat því ég sagði þetta. Það er áhugavert.
Þetta ekkert eðlilega erfitt, sko. Við erum að komast þarna þarna, sko. Ég veit ekki sem hvað ég er. Að ég hafi náð að sleppa mig á þessum bíl, sko. Það er ótrúlega. Þið er líka leikmaður. Komið í sveitina, sko. Hvar er ég? Sko, maður sjá. Hvað er þetta? Martín Madras, ég var að fara að þangað. Cozy Bauer á sunnudagskvöldi. Hvað er klukkan? Fylgur hann margt. Það er virkilega búin að vera svo lengi í GTA þetta. Ég finna augunum hvað er hann þreytur, sko. Take away all my sadness. What you do? Við erum út að hlaupa hérna. Gamli gall, út með þig. Séum enginn. Herru, hætti að segja þessi kakksakur. Við hefum bara keyra mínum bílina. Veit ekki með að vera í sóttkví einu alla vikuna, sko. Ákveðin skellur. Ég ætla ekki vikina, ég ætla ekki að ljúga.
Eða tón. How you doing? Það ná þessu Porsche hérna sko. Búin að ná þessu, dörglega rúta. Alltaf að keyra þetta sko. Að gera þetta mission svo að segja þetta gott. Komin í Hollywood Hills hérna sko. Peps. Nei. Geta ekki. Komst drasl. Þetta er það virtu. Tæpur á það sko. Sako. Hella bílar hérna. Skellir. Oh dear. Svo fæ ég mér Cocoa Puffs. The moon and the stars in the sky. Slå með kókubörs. Ég ætla að ná í kókubörs, ég ætla ekki að borða það þar. Borða það.
I need your car. Oh my god! Ah! Crap! You little piece of shit! Ah! Hvernig maður setur mikla mjólk á svona, hvernig alltaf dett úr? Það er bara leið á COVID fyrir að þarna hætta að sjá sig jafn mikið. Þá fyrir við í smáleitunar sko. Langt á eftir þessu missunni sko. Það er í henni spíling sko. Mista trailinn Mási, hvað erum við að gera hérna? Sýtum við langt í burtu maður. Bandið svo leiðilega sko. Ég nenni ekki að Það er vill staða. Ég er í ruglinu.
Með músin. Yes. Alveg. Þetta lengi maður. Ó, 22.000. Og ég ger ekki neitt. That's what we... Svona að græða pening. Þetta er alltaf dramatíslega, sko. Ok, þetta er enda mjög dramatíslega líka, sko. En ég til ég. Ég til ég. Hvað er senior story, pabbi?
Hvað er bara að fara 2 í þetta það? Oh my god! Ups. Fannst þeirra mjög skondið. Takk, afi. Mér fannst svo mjög skondið þegar við vorum að benda á í spilunum. Mér finnst það fokkið fyndið, sko. Gunnar er svo góður í hlutverkaleik, sko. Ég elska það. I wish that I met you when I was older. Yo. Yo. This is for real, real. Er hann að skipta vídeo eða? No way! Just give up! Drop Christ! Reloading! What was that? Ha? Hall? Hvað er lögustöðun? Það var ekki hægt. Það var ómögulegt. Það eru kjúklingar og geggjar. Alright, let's fucking go.
Þegi hann að dáið. Það þarf að ná þessi gæði, sko. Let's go. Við erum búin að vinna á þessu alveg, sko. Let's go. Hver er Senja Story, pabbi? Er ég einn að fara í þetta?
Ætlar enginn að joina með það? Hérna. Senja stóri pabbi. Let's go. Tökum við ekki bara 2? Það hlýtur bara að vera hann, sko. Ég og senior stórpappi sem enginn veit hver og ég veit ekki neitt hver Hljóma svo partí. Too much. Didn't mean to die. Þetta meira big budget. Þú veist, ég fekk 22k og svo 10k eitthvað. Og maður er enga stund að græða pening á þessum missionum, sko. Það varst enga stund. Það er allt annað. Þetta er alvöru mission, sko. Við erum að fara eitthvað á flugvöllina. Já. Oh my god, hvað er það? Það er líka driver, stóru pabbi. Við langar svo í topp núna, sko. Með P. Hvað þurfa að kaupa vopn í þetta? Shit, hvað er dýrt, maður? Hvað veit svona það? I can tell we are gonna get along famously. Hvað tók ég þessa byssu?
sko. Assassinated target. Komast ekki alltaf inn, sko. Viljum bara komast alltaf inn, sko. Og þessi gæði með þetta, sko. Ég er ekkert eðlan eftir hvernig löpum minn, sko. Mr. Tell. Sup? Hvað farðu honi í fucking flugvélina, maður? Holy shit. Þetta er hella. Ég skil ekki hvað að gera það, sko. Herru, býta aðeins, gamli.
Yeah. Svo lítið. Ég er búinn að stríma í 7 klukkustundir. Hvað er að frétta ekki? Nick, you're stupid. Legacy go crazy. Guitar cycle. That should work. Ég var að gleyma að vera live með þess að sko. Það er ég bara hindi það. Yes. Bye.